สวัสดีครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะมาพร้อมคนดูพร้อมยังครับยังไม่ค่อยมีใครมากันเลยนี่ผมมาดึกไปใช่ไหมเนี่ยมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเฮ้ยกดอัดไม่ได้พึ่งนะขอเช็คนิดนึงว่ากดอัดขึ้นไหมนะครับสักครู่เดี๋ยวกลายเป็นเล่นไปตั้งนานแล้วก็ไม่มีภาพมาทำคลิปนะโอเคได้อยู่มาสวัสดีครับ normal แหละนะผมไม่ชอบ Ghost Rider ครับ Ghost Rider ไม่มีไวฟูนะครับไว้เจอกันยังไงวันนี้ยังเล่นไม่จบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเย็นๆจะมาเล่นต่อนะครับ You know how much I hate this hocus pocus nonsense, Faustus. Now you want to tell me just what the hell is so important? เปิดมาที่ไฮด้านะครับเจอโรงศพที่คือจะบอกว่าดูโบราณก็ใช่แต่ก็ดูไฮเทคด้วยนะครับ Sleeping mother, sacred harbinger, awaken and reclaim what is yours. You who rise with the moon in darkness, who prepares the path for the midnight sun. Turn your merciless eyes upon us and arise! Nice show, Doc. พยายามชุบชีวิตนะแต่ว่ายังนิ่งอยู่ Better yet, I'll just shoot you and save us all the trouble. สวัสดีครับ อันนี้ไม่รู้มีใครได้ดูตัวแอนิเมชันที่เขาทำออกมาก่อนเกมเปิดให้เล่นไหมนะแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมดูตอนมันออกมาใหม่ๆแหละถ้าจำไม่ผิดเนี่ยดูเหมือนลิลิตจะเป็นแม่มดที่ลูกที่จะเป็นทารกนะครับป่วยจะตายแล้วก็เลยใช้ดาร์คโฮลเหรอไม่มั่นใจว่าใช่ไหมนะครับชุบชีวิตลูกอะรอดแต่ว่าตัวลิลิตก็กลายเป็นเข้าสู่ด้านมืดนะครับ6 เดือนต่อมา I can feel it, Rox. ตอนนี้เบส Trouble in the air. More innocent blood joining you soon.
Head back to your magic castle. You ain't welcome here. Original Ghost Rider นะครับมีความไม่เป็นมิตร It's called a sanctum, and welcome or not, this is where fate has determined the Sorcerer Supreme needs to be. Doctor Strange นะครับ Sorcerer Supreme Tell fate. Answers no. This is the secret guardian you dragged me 5,000 miles to meet? Who's the mouth? ในปากมากนิดหน่อย Stark is brash, but I assure you he can be trusted. Wait, you seriously don't know who I am? The fabric of magic is shifting, Johnny. The prophecy of the Midnight Sun is upon us. มาชวนจอห์นนี่ Your last เข้าทีม crusade Midnight Sun cost นะ me plenty. This time I intend to look after my own. Hey pal, I don't think you understand. Things are changing. 2 plus 2 no longer equals 4. Up is sometimes down, and Strange here is actually starting to make sense. Do I look like someone who gives a damn about any of that? No, you look like you should be bouncing for the double deuce. Listen, all I know is hell's coming, and my pal here says you can help. That's where you're wrong. Hell's not coming. It's already here. เฮ้ย Ghost Rider มันเปิดเท่จริงๆน่าจะมีในเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราจะได้เล่นนะโลโบแมนเป็นเล่นแนวอินเวนเตอร์นะ It's okay. สปอลลี่ It's fine. สปอลลี่เฟมัส I know what he meant. อ๋อ นี่คือหมดสอนเลยนะ โอเค We come all the way out here, and the old man runs off with that precious page of yours. ที่การเล่นการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบ มี Attack Skill แล้วก็ Heroic นะครับ Johnny Blaze has sacrificed a great deal for this world already. I am certain he will come around. มุมขวาล่างนะครับ การ์ดเพย์เล่นการ์ด1 ครั้งเสีย 1 การ์ดเพย์นะครับ All right, let's just wrap this up. I think I've got อยากใช้ใบไหนเอาเมาส์ซ้ายจิ้ม แล้วก็เลือกเป้าหมาย โอเค แล้วแท็กการ์ดจะเป็นรูปดาบเหรอมั้ง คิดว่างั้นนะครับที่เขาไฮไลท์ให้ดู ทุกการโจมตีจะได้1 Heroism นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแต้มมันจะไปแปะตรงไหนนะ บางการโจมตีเนี่ยมี knockback หรือว่าสตันด้วยนะครับ อ๋อโอเค ถ้าผมยิงตัวนั้นไอรอนแมนจะมายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมสามารถคลิกขวาแคนเซิลได้นะถูกต้องมันถ้าผมเดินก่อนมันจะให้ผมลองดูแล้วกันนะอ่ะไม่ให้นะครับ that'll work. เท่จัง Impressive. อ๋อ นี่ไงมันจะมาอยู่ด้านขวานะครับเป็นเลข 1นะครับเลยซึ่งมีตรงนั้นนะครับแล้วพอมีแต้มครบนะครับจะสามารถใช้ท่าที่มุมซ้ายบนมีนี่ได้นะครับมีแต้มตามที่บอก Here we go. เห็นว่าเกมนี้ไม่มีการตีมิสนะครับไม่เหมือน XCOM Am I really gonna have to bring out the big guns for this? ฮิโร่อีกการ์ดนะครับเป็นการ์ดที่อันตีแหละเป็นอันตีแหละก็ต้องใช้แต้มเลยซึ่งอย่างที่เขาบอกนะครับConfirm ability damage every enemy นะครับไม่ต้องเล็งเป้า I'm saving my energy till we need it. Wow, that's embarrassing. พอเล่นการ์ดเสร็จแล้วนะกด X เพื่อจบเทิร์นกด X ค้างโอเค Another round of warm bodies coming in. ต้องหมอแปลกแล้วมาจังหวะนี้ I like our chances. Minion and Elite นะครับตู2 แบบ Minion ไม่มี HP โจมตีปุ๊บตายทันทีออกคือไม่มีหลอดเลือดนะครับ Elite เนี่ยจะมี HP ที่สูงกว่านะครับต้องการดาเมจถึงเป้านะครับถึงจะฆ่าศัตรูได้ฉะนั้นก็ใช้อย่างฉลาดนะครับการใช้
การโจมตีนะครับด้วยการ์ดดาเมจสูงใส่พวกมินเนี่ยนเนี่ยถือว่าสิ้นเปลืองนะครับ That suit may be a marvel of technology, but it's no Need match knockback. for the mystic arts. Allow me to demonstrate. โอเค Oh, so it's a ดูภาพก็เข้าใจ contest. ได้นะ Then you take the extra creepy one. Gladly. This won't end. I'm skeptical of your chances, but stranger things have happened. This should be good. Nothing personal. Okay, maybe a little personal. มีตัวอีกเหมือนกันต้องใช้ใส่ ยืนอยู่กลางวงเขาอ่ะไป Let me show you. เน้นดูท่านะตอนนี้เอาท่าสวยไว้กัน I know that wasn't your signature move. As the adage goes, if at first you don't succeed, มีศัตรูมาเพิ่มนะไม่รู้ไฟไหนโอเคไฟนั้นจริงๆนะเป็นศัตรูนะแล้วฝั่งเราไม่น่าจะมีกำลังเสริมได้นะในแต่ละเทิร์นเนี่ยจะมีฮีโร่ไอคอนอยู่บนหัวเหรอเพื่อบอกว่าใครควรจะโจมตีใครนะครับอ๋อคือบอกว่ามันจะโจมตีฮีโร่คนไหนนั่นแหละเราก็จะรู้ว่าฮีโร่ตัวนี้มันใกล้ตายแล้วนะจะหนีออกมาหรือว่าจะฆ่าศัตรูตัวนั้นให้ตายก่อนนะ now that I have their attention, อันนี้ perhaps คือ a ทุกตัว blessing is in order. เล็งหมอแปลกหมด Protective? Well, I could give you a hand, or a shield in this case. In the spirit of cooperation, I'll accept your offer. Just this once. Don't mention it. By the will of the old gods. This is no trifling matter. อันนี้เป็นซัพพอร์ตเหรอมันเพิ่มครับเพิ่มป้องกันในเพื่อนนะมันไม่ให้เดินเดินไม่ได้หรอกิลการ์ดนะครับสกิลการ์ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฮีลนะครับดาเมจบูสต์หรือว่าจั่วการ์ดเพิ่มสกิลไม่ทำดาเมจเป็นวิธีที่ดีที่จะเก็บแต้มเฮโรอิซึมนะครับ Uncle Tony's got your back. Greatly appreciated. A moment of preparation. แต่ออบเจกต์ก็ได้นะแต่ว่าเหมือนออบเจกต์จะพังได้หรือเปล่าครับตอนแรกมัน Fair enough. หินมันไม่มีรอยแตกใช่ไหมกัดหมดนะผ่านเทิร์นไป You have no idea how angry you've made my cloak. โอ้เพียบ You ready to save the world? I think we pissed them off. อันนี้โจมตีทุกตัวเนี่ย For that, maybe? Interesting. A spell to change the very demeanor of our enemies. Manipulations of Eros of Titan? If you can't make it happen in the next 10 seconds, I'm not interested. มันควรจะต้องเดินได้ป่ะนะ Getting it done any way we know how. That's the spirit. อยากเดินเดินไม่ได้เหรอ Watch closely. You should really stay down. เป็นฟรีแอตแท็กเหรอ And while
you ponder arrows, maybe we should just try throwing a big โอ้ one at him. โอเค Let's give it a go. อ๋อคือที่ผมเห็นในตัวอย่างอะมันไม่ใช่การเดินนะครับมันเป็นการอย่างนี้แหละแล้วผมสามารถเปลี่ยนเป็นไอรอนแมนได้ไหมอ่ะโอเค This shouldn't take long. วางด้วยกล้ามเนื้อนี่แหละเพราะมันหมุนได้ครับเพิ่งเจอ If I'm being honest, that encounter went better than I expected. Tony, I've been noticing a recurring gamma spike. You see, this is why you shouldn't eat spicy food, Bruce. Localized in the West Village, converging on the Sanctum. Wanda. The collective works of the universe's greatest sorcerers, and he left them underneath the takeout menu. สกาเลตวิชนี่อยู่ฝ่ายดีแต่เริ่มเลยเหรอตอนดูตัวอย่างรู้สึกไม่มั่นใจว่าอยู่ฝ่ายไหนนะ Mystical polarities are wreaking havoc on my portals. เหมือนจะเห็นแวบๆว่าฝั่งนั้นก็มีตัวละครที่หน้าตาเหมือนสกาเลตวิชอยู่เรื่องนิวแอปเพนทิสนะครับอิดคอมพลิเคทด้วยลูกศิษย์คนใหม่ของดรสเตนนะครับแต่ว่าเรื่องมัน Let's, ซับซ้อน put a pin in that. กัปตันมาเวลเอิร์ธไมตี้เอสฮีโร่นะครับเอาว่าปู่โคตร Carol. Bruce and I have been trying to reach you. He'd have come himself, but he's... Oh, you did the big green guy proud. I really should up my homeowner's insurance. Miss Maxim, ไอด้ามา the ถึงบ้าน wards of protection, if you please. Stephen, I can fight. I've got control now. Then show me by activating the wards. In the meantime, in honor of our missing companion, the rest of you may feel free to smash away. เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าคนดูชอบตัวละครไหนบ้างนะจะได้เอามาเล่นบ่อยๆเดี๋ยวจอดำนานใจไม่ดีเลยนิ่งเชียวแต่เครื่องมันอ่านอยู่นะโอเค There's still time for you to run away. Nice one, Carol. Always the direct approach. You know I don't mess around. กดแท็บนะครับเป็นการเปลี่ยน target อย่างรวดเร็วตอนที่เลือกการ์ดไปแล้ว Here. Guessing that ก็คือ explains the Hydra goons and ominous green มัน lights. จะมองให้ทั่วๆแหละ Yes, but not while you fail to use the front door. After we take down the bad guys. Interesting. Let's do it. Sure, why not? Interesting tactic. สามารถใช้รีดอร์ได้นะครับสำหรับเปลี่ยนการ์ดในมือกด R ค้างจะสลับการ์ดได้ใหม่จะเรนดอมขึ้นมานะโอเคต้องชี้การ์ดด้วย Take this. แต่มาเวลก็เท่นะ It's really something. Awaiting reinforcements. กำลังเสริมมันเดินตัดหน้ามาเลยเว้ย Do you really believe that will be enough? นี่ไงมันเดินได้นี่
เคกด2 ครั้งจะเดินนะเขาสั่งให้เดินมาทางนี้โอเคเตะได้นะครับอ๋อเส้นสีเขียวเมื่อกี้คือนี่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม This should be good. ดูเล่นง่ายนะ Oh, that Davenport was at least a century old. What a waste. แต่มันไม่ได้เดินได้เสมอไปหรอหรือยังไงวะทำไมดร.เซ็งถึงเดินไม่ได้แต่ว่าเมื่อกี้ออนแมนเดินได้อะทำไมไม่ได้วะ Not a problem. Love the effort. ทำไมเดินไม่ได้วะระบบมันยังไงนะ This shouldn't take long. Whoever gets the job done. I could have made that so much worse. Metal Hydra. Hostile reinforcements inbound. I guess you don't know who I am. How do these guys just keep showing up? They are surprisingly relentless. In any event, we must provide Wanda the time she needs to activate the wards of protection. จอค้างเลยหรือจริงๆผมควรจะซื้อเกมนี้ในคอนโซลวะมาเล่นใน PC แล้วแหลกจังเราอาจจะต้องปรับภาพลงมาสักเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมตั้งสูงสุดอยู่ยาวเลยมีหน้าคะแนนรีวิวใน Steam มีปัญหานานจริงที่ไกแคชจริงเนี่ยโอเค Fair enough. มาดูแป๊บโอ้เข้าหน้าเมนูยังนานขนาดนี้เฮ้ยมันกระตุกทุกหน้าเลยว่ะนี่มันยังเครื่องผมยังขึ้นว่าพยายามอ่านยับแต่ว่าหน้าจอยังค้างอยู่นะเนี่ยนั่งรอไปโหลดนานทุกหน้าเลยอ่ะเป็นไรวะมาดูอีกทีไม่มีให้เลือกแบบtexture นะครับผม
เอาเท็กเจอร์กับเอฟเฟกต์หลุดแล้วกันทำไมโทนี่ถึงเดินได้ น่าจะเดินได้แค่แบบเทิร์นละครั้งนะครับเทิร์นละคนEven the mother of demons is forced to rely upon hired hands occasionally. โอ้ไม่ถึง Prepare yourself. มาค่อยๆไถไปด้วยความพยายาม So that's how that works. Follow my movement. You've been deceived by Lilith, and it may very well cost you your life. ไอตัวเลือดเยอะก็เลือดเยอะจังค้างอีกแล้วค้างทุกช่วงเลย Bring as many as you like, it won't make a difference. We're three of the world's strongest heroes, right? Doesn't it seem like this should be easier? I've punched through scroll star cruisers that went down faster. Something's up. Suspicion as to how. Not bad. ทำไมผมเห็นแชทค้างอะแชทมันค้างปะแชทค้างจริงด้วยสวัสดีครับใช่มันมีมูฟหนึ่งอยู่ข้างล่างขอโทษทีไม่ได้มองเลยสวัสดีครับเฮ้ย23 เดือนขอบคุณครับอันนี้เพิ่งลองเล่นนะครับเดี๋ยวขอลองอีกแป๊บหนึ่งว่าแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าดีไม่ดียังไงแต่ว่าทั้งบ่อยมากนะทางเทเลยแต่นี้ปรับกราฟิกลงมาบ้างแล้วนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ถึงตัวเกมจริงๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ฮันเตอร์นะครับที่อยากเล่นเกมนี้นี่เพราะฮันเตอร์เลยนะไม่ค่อยเจอเกมมาเวลที่แบบเราสร้างตัวละครได้ Something's blocking them. Not something. Someone. เห็นเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเนื้อเรื่อง 80% เกมเพลย์แค่ 20 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องจะหนักแน่นมากๆสวัสดีครับ Gozer? Lilith, mother of demons, harbinger of the midnight sun. Prophecy or not, you overstep, challenging the sorcerer supreme. Be silent. โอ้โหหมอแปะกำลังโม้อยู่กำลังโม้ใส่ลิลิทนะครับกล้ามาสู้กับซอร์เซอร์สุพรีมในอาสมอย่างนั้นเหรอแล้วก็ติดผนังไปเฮ้ยเป็นคนหัวแข็ง Be gone. No! A fellow daughter of Transia. แล้วออกมาจะติดกันนะ2 เกมนี้มันเหมือนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับซึ่งไม่ดีเลยนะที่เดี๋ยวนี้เกม Day 1 ต้องมีปัญหานะ Well done, Miss Maximoff. Your unique energy surprised her. Whoa! อ้าวมาสายเยอะเลยโทนี่ Fine? What? I'm fine. The prophecy is in motion. Lilith is still out there growing stronger each second the midnight sun เฮ้ย approaches. ขอบคุณอีเกิลนะครับ If we are to have สำหรับ any การ chance of stopping ต่อ her, เม there มเบอร์ is นะ only one option left to us. I won't go back there. We all must eventually face our demons, Miss Maximoff. However, one of us should remain behind to maintain the wards of protection.
See you on the other side. อ๋อวันด้าไม่ได้ไปด้วยนะอยู่เฝ้าบ้านเห็นกระตุกอะเราได้ยิน achievement นะครับ Lilith Return ผมว่าวันด้าดูโอเคนะ แต่ว่ากราฟิกโดยรวมดูไม่ทันสมัยทำให้แปลกใจเพราะว่าคือถ้าหากว่าภาพมันสวยมากแบบนี่มันUnreal 5ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกระตุกเราก็จะแบบโอเคเครื่องเราคงไม่ไหวแล้วแต่ว่าพอภาพตัวกราฟิกมันไม่ได้สวยมากอะแล้วมันกระตุกเยอะขนาดเนี้ยมันค้างเยอะอย่างนี้ก็เลยสงสัยว่ามันเขียนมายังไงทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้วะอันนี้คือหน้าจอโหลดนะแต่ว่ามุมขวาล่างก็ค้างเป็นระยะเหมือนกันเหมือนมีเรื่องให้ค้างตลอดเวลานี่คือหน้าจอนิ่งนะครับเอาจริงๆพอพักหลังเล่นเกมแล้วมีปัญหาเยอะเนี่ยก็ยิ่งทำให้รู้สึกมากขึ้นว่ามันถึงยุคของ Play 5 จริงๆแล้วล่ะเพราะว่า Play 4 ก็เอาไม่อยู่ละแล้วก็ PC ก็ยังอัพไม่ถึงนะแต่ว่า Play 5 ก็หาซื้อยากเหลือเกินเหมือนทำมาไม่ดีแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าในแพลตฟอร์มอื่นเป็นยังไงนะถ้าในแพลตฟอร์มอื่นก็เป็นเหมือนกันก็คงเป็นที่ตัวพื้นฐานโค้ดมันเลยแหละว่าแบบสร้างมาปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หวังว่าเดี๋ยวจะรีบออกแพทมาแก้พวกนี้นะเพราะว่าตอนก่อนจะเปิดไลฟ์ผมก็ไปเช็คคะแนนรีวิวก็ดูไม่ดีเท่าไหร่คือที่ทางเพจต่างๆเอามาลงอะคะแนนมันสวยแต่ว่าที่ผมไปเจออีกที่หนึ่งอะมันดูน่ากลัวนิดนึง The fabric of magic is unwinding. We are fortunate to be here at all. And where is here, exactly? Salem, Massachusetts. Well, Salem, a Massachusetts pocket นะ dimension in Salem, Massachusetts. Oh, suburbs. Nice. เป็นมิติย่อยที่ Welcome ซา to เลม the Abbey, home of the Midnight Sun. The Midnight Sun นะครับ The Last Side of Defense Against Lilith The hell is this? แปลว่า Junior Demon League? พวกนี้คือ Midnight Sun ส่วน Which one? ฝั่งนี้คือ Avenger นะครับ Now, if everyone would just take a moment. Enough! Caretaker นะครับ Last of the But Immortal ผู้ก่อตั้ง Midnight Sun You're standing on my flowers. เหยียบดอกไม้อยู่ Long time, Sarah. It's caretaker now. If I could have avoided this moment, I would, but... Spare me the speech. I know Lilith's back. We're sisters after all. เป็นพี่น้องกับลิลิธนะ Guess we're suddenly invisible now. Shall we chat, Stephen? No one can argue that the hunter earned their rest in the first battle against Lilith. นี่แหละสิ่งที่รอคอยหลุมศพของฮันเตอร์นะครับ Once more. You wizards always make everything sound so lofty. I raised my sister's only child as a weapon against her. แปลว่าผมเข้าใจถูกแล้ว In the process. Now you want me to dig them up ไม่สิ and ask them to do it again. คือตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าฮันเตอร์น่าจะเป็นลูกสาวลิลิธนั่นแหละที่ช่วยไว้แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเวลาเท่าไหร่ว่าแบบปีไหนอะไรอย่างเงี้ย Speaking of, it would help to have a mental image for the procedure. Spare no detail. Spiritual identity theft is no laughing matter. มาได้เวลาของการคัสตอมตัวละครโอ้สีผมมีแค่นี้ไม่ใช่สีผมสีตามีแค่นี้ผิดหวังเหลือเกิน
เราสามารถที่จะไม่ผมแค่อยากเอากล้องออกมาให้ห่างกว่านี้แต่มันไม่ให้นะใช่ต้องมอดแล้วจังหวะนี้นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ซื้อใน PC นะเพราะว่ามอดต้องมาแน่ๆโอเคสีผมกับสีดิวแยกกันได้นะครับแต่งหน้าได้น้อยมากเลยอ่ะให้คะแนนเพิ่มมากับการที่แบบผู้หญิงใส่หนวดได้มันต้องมีคนทำแน่เลยแนวนี้เนี่ยโอ้มันมีให้ปรับแค่นี้เองครับมันน้อยอ่ะมันน้อยกว่าที่คิดมากเลยอ่ะคือเกมสมัยนี้อ่ะเกมซิงเกิลเพลเยอร์ครับบน PC บนคอนโซลมันควรจะต้องแต่งหน้าได้มากกว่านี้ปะไม่มีเมคอัพให้เลือกด้วยซ้ำมีสีตาอยู่แค่4 สีน้อยมากเลย Child of light and darkness, you who tame the night, คือใจหนึ่งก็ hear the เข้า voice ใจว่าเขาน่าจะกำหนดหน้ามาเพื่อให้เวลาพูดหรืออย่างเงี้ยสีหน้ามันขยับได้ตามที่เขาเซตเอาไว้แต่ว่าในเมื่อพอเอาโฟมันทำได้ครับเกมนี้ก็ควรต้องทำได้แล้ว Mother. So, that's a good thing, right? ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับที่ไม่ได้โชว์ในไลฟ์คือสกินสวยนะถึงแม้ว่าเกมจะเพิ่งเปิดแต่ว่าหน้าเมนูขายสกินแล้วนะครับตัวละครที่เราเล่นเป็นนักรบจากยุคโบราณนะครับเข้าใจว่าอยู่ในคำพยากรณ์ว่าจะเป็นคนเอาชนะลิลิธหรืออะไรอย่างนี้ Visiting hours are over. You can't stay here forever. There's nowhere else I should be. Just saw that Stark guy poking around behind the mirror table. Find me as soon as they awaken. And Blade, be nice. Always am. ภาพมันดูตกยุคมากจริงแม้กระฉากอวกาศก็ทำไม่สวยทั้งที่คือเราพูดถึงเกมเก่าอะครับแบบ Mass Effect อะจักรวาลทำสวยกว่านี้เลยแต่ว่าเราดูไปกันครับอาจจะโอเคเนี่ย So cold. จะมีเบสก็ซื้อแล้วเหรอ But the air burns with every breath. Has it been so long? เอ๊ะหรือผมจะเคยอ่านมาว่าเดี๋ยวพอเล่นไปมันจะมีคอสเมติกเพิ่มก็ไม่รู้นะพวกหน้าตานะเหมือนมันจะปลดล็อกเพิ่มได้แต่ผมไม่ชัวร์นะครับ I know this place. In my dreams, it was always empty. น่าสวยอยู่นะอันนี้เราพูดถึงข้อดีบ้างนะพวกฟิสิกส์ But now I sense ตรงผมเส้นผมอะไรดูไม่ขัด I ตา am not alone. Have to admit, Hunter, you make one hell of an entrance. ชุดนี่ใส่มาแบบชุดยุคกลางหรือดาบโล่นี่ใช่เลยนะแต่ว่าฮันเตอร์จะเป็นดาบ Guess คู่ that makes two of us. You should have struck when you had the chance, vampire. มีมีดเล่มเดียว You will not live to regret your error. Cute. And Caretaker told me to be nice. Relax, Slayer. I'm a friend. You just don't know it yet. Yes. I saw you with Sarah before. But what would she want with a vampire? Unless... The name's Blade, and I'm no ordinary vampire. I get you've been out of commission,
But I thought you noticed since we're having this little showdown under the freaking sun. A dampier? ไม่รู้ใช้คำว่าปรับแต่งอาวุธได้ไหมแต่ว่ามันคงมีสกินแหละที่ผมก็ไม่ได้ทำกันบ้านมาขนาดนั้นนะครับโอ้เราใช้เมาส์กดเท่านั้นไม่สามารถกดตัวเลขได้ I do, and I must admit I am curious. Tell me, Daywalker, how did you come to be? Long story, and it's still not over. We managed not to kill each other for a while, and maybe I'll tell you one day. I accept your challenge. Right. As much as I'd love to see how much weirder this conversation can go, we should probably get moving. Agreed. The prophecy is in แต่ถ้าพูดถึงการคัสตอมตัวละครระบบที่ผมชอบที่สุดเนี่ยเป็นระบบที่แทบไม่เจอในเกมไหนเลยหายากมากคือนอกจากจะปรับได้แบบ for all four แล้วอะผมชอบแบบที่มันสามารถอัพรูปขึ้นไปแล้วก็ให้ AI มันประมวลหน้ามันตัวละครให้เท่าที่จำได้ล่าสุดที่เล่นก็จะมีนาฬกะที่มีนะแต่ว่าเกมมือถือก็เคยเจอบ้างเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เกมดังค้างเอาเกมเพลย์หน่อยไม่ได้เลยมีนิ่งมีค้างตลอดนะครับนี่ไงถือดักคู่จริงๆตัวที่ให้มามันเท่อยู่แล้วเนาะมีเฟรนด์ชิพนะครับสามารถเขาเรียกอะไรเพิ่มความสนิทกับตัวละครได้แต่ว่าไม่ถึงขั้นจีบกันนะเดินกระตุกอะ Did I miss something or did Nico just raise the dead? I definitely helped, but no, that's the one thing I can't do. You were never able to raise the dead. Huh? But she just did. Maybe the hunter wasn't all dead. Some part of them had to be alive, otherwise my spell wouldn't have done anything, which makes sense. นิโก้ไม่สามารถชุบชีวิตได้นะครับแปลว่าฮันเตอร์ต้องไม่ได้ตายสนิทมาตั้งแต่แรก Sounds like a reach to me. Huh, coming from a vampire who loves to sunbathe at the pool. Half vampire. Half dead hunter. Either way. คนหนึ่งเป็นครึ่งแวมไพร์นะครับอีกคนเป็นฮันเตอร์ครึ่งเป็นครึ่งตาย Just trying to help. How? By keeping an eye on things out here while the big wigs decide the fate of the world inside? Someone has to babysit the kitty. กดพูดเยอะจริง Babysitting or not, you realize they still have you out here with the kitties, right? Oof, ouch. โอเคกำลังดูอยู่ว่ามันจะคุยไปเรื่อยๆเลยไหมหรือว่าจะยังไงนะ Hunter. Not sure if you remember me, but we met briefly before. I'm the witch who called me back from the grave. Told you. Or Nico, but either works. And this is Robbie Reyes. เย่ชนหมัดแต่สมัยนั้นไม่มี Never thought I'd ไม่ be เป็น standing next to you. Got quite a rep. I mean, caretakers told us stories. That's Ileana. Привет. And I think you already met Blade. อันนี้ถ้าหากว่าใครอยากรู้ครับว่าแบบพวกนี้มารวมกลุ่มได้ยังไงคือต้องไปดูท็อปแอนิเมชันนะครับ How did you? Your power. I can feel it. I always do. So, welcome home. I guess we... I never สวัสดีครับ Right. Well, we can fast forward through the tour then. เมจิกสวยเดี๋ยวหาสกินดีๆให้ต้องไวฟูแล้วล่ะเมจิกอะ Well, you know. The Abbey. Basic stuff. Dorms, war room, นี่คือฐานหลักของเรานะครับแอบบี้ a few places to chill, and whatever the hell the forge is. Have to say, for a haunted transient castle raised on the cursed grounds of old มันก็สวยนะแต่ก็ตกยุคดูต้นไม้ด้านขวาดีครับ มองไปแล้วแบบเอ๊ะมาเป็นแผ่นแฮะ We can all thank Robbie for the Wi-Fi. Oh, and one more thing. We've got some new house guests now. You think we're a fun bunch, just wait until you meet them.
Speaking of, we're here. Yeah, okay. Spend 10 minutes in this place alone, Bruce, then see. Oh, gotta go. Show's about to begin. เลือกภารกิจนะเราจะไม่คงไม่คุยมาถึงแบบ Taking a big risk with your chosen one. You act as if I'm thrilled with the situation. If you're concerned, then be all the more vigilant out there. Easy for you to say. Nothing about any of this is easy, Blade. Yeah? Tell that to Wanda. So, crazy day, huh? คุยไปเรื่อยเลยอ่ะตรงนี้คุยจบคุยตรงนั้นต่อเนี่ย Lots of new blood around here. Some seriously powerful headliners. Powerful, yes. But how powerful, we will see. Big personalities, too. I think you mean big egos. But none of เห็น that เขาบอกว่า matters unless they can help us get to Wanda. มันไม่ต้องบริหารฐานแต่ว่ามันสามารถปรับแต่งแบบบี้ได้นั่นอย่างแบบคุยตรงนู้นต่อเนี่ยมันสามารถปรับแต่งแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเอาจริงๆที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำมากนักอันนี้คือที่ดูรีวิวมานะ Oh, I don't know. What do you say, Doc? 7 hours? 6 hours, 43 minutes, 8 seconds, and counting. เมื่อกี้ว่าจะคุยกับนิโคแต่ว่าเขาคุยกับโทนี่ได้นะผมหันไม่ตรงหรือวะ Careful now. You're คุย gonna ได้ make นี่ us นะ jealous. คุยได้นี่นะ It's a cloak, not a cape, and it definitely wouldn't be jealous of you. I'm calling it now. You two are gonna be best friends before this thing is over. มาคุยกับโทนี่เลย Just gearing up for ye old apocalypse, Hunter. Should have the world อันนี้ saved คือมัน in คุย less เอ than งเลย 4 นะพอเราเข้าใกล้คุยกับฮันเตอร์เลย So that was Lilith, huh? She has a real 90s album cover vibe. 1690s, maybe. Hard to believe she's the Hunter's mother. ฮันเตอร์เป็นลูกจริงด้วยก็เข้าใจอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ดูช็อตแอนิเมชันนะเอาลูกไปฆ่าแม่ Chthon, the Elder God? Is Chthon the elder god of metal bands? No. ถึงก็ตอนหายใจ Tony, read your briefings. Relax, I'm just spinning him up. You think now's really the time for that? ไม่คุยกันเองยาวมากเลย I อะ broke my hand on Lilith's face. She didn't even flinch. The more dangerous the foe, the funnier I get. คือถ้าหากว่าใครที่แบบชอบดูตัวละครคุยกันนะดูนิสัยตัวละครจากการคุยนะก็น่าจะนั่งดูได้ยาวๆอะเกม Did someone give you a cup of coffee at least? อ๋อไม่เข้า I know คัสซีน I'm นะ useless in the morning without a little boost. We could probably have one of these witches อั or นนี้คือผมกด warlocks คุยเองนะ magic you over a barista. It's almost impossible to imagine the horror, the atrocities committed on these grounds all those years ago. Then again, we are less than 20 miles from Fenway Park. I must admit, Hunter, having studied the tomes and read of your exploits in the past, it had never occurred to me that we might someday face Lilith together. โอเคเราลองไปต่อกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีปลดล็อกระบบเพิ่มเลย Prophecies be damned. It's good to see. ทำไมฮันเตอร์มันเดินมาทำหน้ากุ้มกิ่มวะ You look like it was yesterday. And you look older. แปลว่าแคร์เทเกอร์ก็ต้องเป็นป้าใช่ไหมเหมือนจะเป็นพี่สาวของลิลิตนะ How long was I ใน in that crypt, Sarah? No more ช็อตแอ than นิ a เม few ชัน centuries. You were missed. Centuries? And what of Lilith? Fallen by your hand. Until now. Yeah, so speaking of Lilith. Tony? นั่นคือผมต้องฝึกอ่านภาษาอังกฤษยังไงล่ะ Of Lilith. Tony. That's my name. Tony. That's Carol and Dr. Spooky over there. ดรสปูกี้นะ Help with what, exactly? Oh, I don't know. Throwing the magic amulet into the volcano? Smiting the dragon mother? You tell us, kid. You are the แหมเรียกคิด chosen one, after all. อยู่เท่าไหร่แล้วฮันเตอร์ Do เนี่ you ย recall anything of that last encounter, child? There was a voice.
The rest is hazy. Oh, a voice. That's it? A voice? That's what we have to go on? Results of your long crypt. เป็นตัวละครปากมากจริงนะโทนี่เนี่ย A minor inconvenience. Everything required to restore those memories is contained within my sanctum. I will simply alert Wanda to prepare the necessary rituals. What? Straight to voicemail? Some sorcerer supreme. Must be mystical interference caused by this little pocket dimension of yours. Perhaps Agatha can help. Allow me. Alato. Whoa, what kind of network you running there? The all-seeing eye of Ereshkigal who judges, bound to enchanted Babylonian soul glass. We just call it the mirror table. Wanda! The dark force pushing against the wards. Stephen, where are you? ต้องกลับไปช่วยแล้ว It's impossible. Nothing on Earth could possibly affect those wards. Wanda's in trouble. ป้องกันพังแล้วนะครับที่อาสม I'll go. You'll need my help, of course. Then let us make haste, Dr. Spooky. ดร. Spooky มันเรียกชื่อนี้จริงอ่ะนั่นเนี่ยมันตั้งชื่อทีเดียวอยู่ตลอดกาลโหนี่เป็นผู้สร้างจริงสร้างตำนานให้หมอแปลกนะสตอรี่มิชชั่นนะครับ With everything going on right ทับ now, มาเลย we 3 คนนี้ cannot afford to lose contact with the Sanctum or Wanda. หมอแปลกตัวโดนเนี่ยรอให้มีสกินก่อนจะใส่ให้ยับอ้าวภารกิจมันไม่ได้เข้าหน้านั้นเลยฮะ In the astral spectrum, I should be seeing something. Unless Bruce is right about gamma interference. ผมคิดว่าแบบพอกดเข้าภารกิจปุ๊บจะไปโผล่ที่ด่านเลยนะ And I've never experienced such a reaction. Or perhaps I have simply erased that timeline so as not to affect my own destiny. I am quite efficient with my future and past selves in that regard. Are you ready? The prophecy of the Midnight Sun does not linger, and neither should we. Lilith possesses the Darkhold. If she forced her way into my Sanctum Sanctorum once, I suspect she can do it again. You are a sorcerer supreme. Can you not predict her movements? Normally, yes. But since your mother breached the Sanctum, my sense of the future has grown volutinous in nature. ใช่ตัวละครเราหลงยุคมากเลย Language or fuzzy. My predictions are fuzzy. For the first time as Sorcerer Supreme, I cannot foresee how the future unfolds, and with my apprentice in danger, we cannot tarry. your sanctum will survive. We shall see to that. สิ่งหนึ่งที่ต้องชมนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากสำหรับหลายๆคนแต่ว่าผมคิดถึงเกมที่ตัวละครหลักสามารถพูดออกเสียงได้มากๆเลยเกมหลังๆที่ผมเล่นคือน้อยมากที่เป็นอย่างนี้นะเกมหลังๆที่เล่นมีอะไรบ้างนะก็มี Final 14ตัวละครแทบจะเป็นใบ้เลยแทบจะไม่พูดอะไรเลยนะมีElder Scrolls ออนไลน์นะครับที่ตัวละครพูดเยอะนะแต่ไม่มีเสียงเป็นที่กดอย่างนี้แหละมีให้กดบ่อยๆแต่ว่าไม่มีเสียงพากย์นะ I suggest we make use of it while it still functions. We should hurry. As much as I'd love to hear a first-hand account of your exploits, time is of the essence, I'm afraid. เห็นว่าเกมนี้เนี่ยระบบต่อสู้มันไม่ได้เข้มมากซึ่งก็เป็นปัญหาของหลายคนเหมือนกันเพราะว่าเล่นแพ้มันแค่เล่นใหม่อะครับมันไม่ได้มีแบบส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรใดๆนะไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบอะไร About time. Not just about time, Mr. Brooks. Time, space, reality, the building blocks of magic. All must be constant for my portals to work properly,
แล้วเมจิกมาทำอะไรวะเมจิกมันไม่ได้ไปภารกิจ That is นี่ no longer the case. We've heard. Several times. Otherwise, I would still be hunting dread maidens in my sleep. Indeed. And while I certainly appreciate the view of this vista, I fail to see how it will hasten our return to the sanctum. Magic is the answer. No, as I've just stated, magic is the problem. Your magic is. Not ours. The ground you are standing on exists within two worlds. A mystical anchor point to Ileana's realm that allows her to... Well, I'll just let her show you. ทำหน้าที่เปิดลิมโบจริงๆเท่จังโอ้เท่จังแค่เปิดวาร์ปต้องเท่ขนาดนี้ นอกจากอยู่ในคำพยากรณ์ที่ตัวเราเป็นพิเศษบ้างวะ You are standing in limbo. Nexus of all realities, both real or otherwise. A chaotic but secret realm beyond the influence of Lilith. Thus far. Are you certain of that? Because I am sensing all kinds of... Dark energy. That feeling you're being watched. General hellhole vibe? Yes. All these potentialities converging at once? Truly surprising feat, Miss Rasputin. For someone so young, of course. เฮ้ยเดี๋ยวชุดเหมือนเราเลย This is crazy. Wait until you see Manhattan. เรียนเมื่อกี้ From here, magic can open gateways to just about anywhere on our planet. And เห็นแล้วว่ากระตุกอะกระตุกยับยับๆเห็น we นะ don't want to risk punching through the wards protecting your sanctum, Doctor. So we've chosen a safe exit a few blocks over instead. Couldn't be worse than the last time. It was just a simple miscommunication. ใช่ความสามารถของเราคือเราจะเป็นคน last boss แน่นอนนะครับเอาจริงๆเวลาที่มันจะโหลดอะไรอ่ะมันควรจะมาเข้าหน้านี้แล้วก็โหลดเรื่องเป็นราวเนี่ยเวลาจอค้างมันน่ากลัวเหลือเกินแต่มันโหลดเยอะมากจริงๆนะสำหรับเกมที่ texture ไม่ได้คมมากนะอ๋อมุมซ้ายล่างก็บอกว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปนะครับหรือว่าปกคอมิกเนี่ยมาเป็นภาพแขวนในแอปบี้ได้นะครับมันเลือกหมุนแล้วว่ามันค้างไปแล้วเอาจริงๆสกายริมผมเวลาลงมอดเยอะๆยังไม่
ยังไม่ค้างบ่อยขนาดนี้เลยนะแต่อย่างน้อยนะครับข่าวดีคือถึงมันจะมีหน้าจอค้างบ่อยแต่ว่ามันไม่เคยแครชนะครับตั้งแต่เล่นมาใช่ต้องนั่งสมาธินะครับตรงนี้รอไปน่าเป็นห่วงคะแนนรีวิวเหมือนกันเนาะคือคนที่เขาเทสกันนะพวกสำนักใหญ่ๆอ่ะเขาก็น่าจะลองใน Play 5แหละแต่ว่าพอเรามาเล่นใน PC แล้วก็แบบบ่อยไปหน่อยบ่อยไปแล้วนานไปมันเป็นยุคของ Play 5แล้วจริงๆต้องข้ามเจนแล้วปัญหาคือมีเงินเขาก็ มีเงินเขาก็ไม่ขายนี่แหละ Play 5เนี่ยลำบากเหลือเกินคือเครื่องผมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นผมเลยรู้สึกว่าต่อให้เครื่องแรงก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะอย่างน้อยเสียงมาแล้วนึกถึงสมัยนั้นน่ะ Assassin's Creed Unity ป่ะที่มันแหลกมากๆเพราะว่ามันเรนเดอร์ผมทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเรนเดอร์อะไรเยอะไปครับแต่งตัวอย่างนี้มาเดินกลางเมืองคิดว่าคอสเพลย์หรือยังไงเนี่ยไม่เกรงใจดาบบนหลังเลยแยกเคียวใส่ด้วยใส่เสื้อ Daily Booker นะครับ Well, at least we know the wards of protection are still in place. For now. I suggest we hurry. Arm Alpha in position. เฮ้ยโรโบคอปไฮด้าออฟฟิเซอร์นะครับ No one's getting through. Welcome to New York. โอเคกำจัดให้หมดแค่นั้น Good news, but I'm seeing minimal Hydra resistance between you and the Sanctum. Looks can be deceiving, I'm afraid. There's no way these foot soldiers are behind the disruption of the wards of protection. อ๋อการ์ดควิกคือสามารถรีฟันการ์ดเพลย์ได้ถ้าหากว่า KO เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1เทิร์นก็จะสามารถขยับได้เยอะขึ้นนะครับแต่ใช้เราต้องมี KO เท่านั้นเองเปลืองอ่ะเดี๋ยวนะMy friends. I am impressed. นี่ไงเราก็จะได้การ์ดเพลย์รีฟันนะครับจั่วแล้วก็การ์ดใบต่อไปจะติดบีทนะครับไม่มั่นใจว่าใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันโห40เอาวะลองดูนะครับไม่เคยใช้ไม่ตายเขาเป็นบัฟแหละนี่ไงเราก็จะมี2บีทขึ้นมานะครับเทนเหรอ
เชนคือน่าจะตีได้2ตัวหรือมา2 target นะแต่ว่ามันจะไม่ตายทั้งคู่แหละเฮ้ยเท่ Leave some for the rest of us. อันนี้ดอ2 ใบนะครับมา A gift from ancient traditions. อ้าวหมดแฮะตั้งมันมูฟไปเฉยก็ได้หมอแปลกน่าจะอยู่ไกลได้ปะหรือว่าทุกคนจ้องจะเล่นเบสเดี๋ยวกันนะโอ้เสียดายถ้ายืนอยู่แถวนี้มันจะเตะให้โดนเครื่องได้นะอ๋อน่าจะคว่ำอยู่ดีมีกำแพงอ่ะไม่ตายนะวิ่งกลับเข้าฉากว่ะโอเคไม่เป็นเตะทั้งนั้นเลยน่ะเตะหนังสือพิมพ์เหรอจะมีดาเมจเหรอเนี่ยเฮ้ยเท่แต่ค้างตำแหน่งยืนสำคัญมากเลยอ่ะให้หมอแปลกมายืนรอแถวนี้นะครับ Even the mother of demons is forced to rely upon hired hands occasionally. อ๋อคือเผื่อเดินผิดมั้งเดินแล้วเดินอีกได้เรื่อยๆนะถ้าเป็นตัวเดิมโอเคตรงนี้แล้วครับดีแล้วเฮ้ยสู้เพื่อแม่ว่ะทุกทางตายไม่ว่าจะเบรกจริงๆเมื่อกี้จะมีใครเดินควรจะเป็นเบรดนะให้เบรดวิ่งออกมากระจุกเป็นก้อน That gamma spike we detected in your area seems to be growing. Let's assume that's not. เมาส์มันไวกว่าที่คิดเดี๋ยวนะโอเค Gamma or not, I feel the hand of my mother at work here. Watch closely. อ๋อมันไม่ได้เตะว่ะมันโดดเข้ามาโดนตัวเดียวด้วยแย่จังนี่แหละกัดในมือบวก5จนกว่าจะเล่นหรือทิ้งนะวันนี้ก็เชนเหมือนกัน2 ดาเมจเหรอแล้วก็รอเลือดไหลน่าจะดูไม่ค่อยเวิร์กเดี๋ยวนะ5 ดาเมจอ๋อไอ้การ์ดใบนั้นคือมันลดดาเมจเหลือ2แล้วก็ติดบีทแหละเพราะงั้นก็ควรจะต้องแบบซิปแซปบ่อยๆนะวิ่งไปเยอะๆวิ่งหลายๆที่บวก5 ดาเมจแล้วหน่อยมาเป็น7ใช่ไหมแล้วก็ตรงนั้นมีอีก10นะครับเตอร์นะครับ10 ดาเมจ Weak, even for Hydra. คาโมโต้ครับตัว 2 ใบที่ใช้ไป The light shines on the most dutiful. แต่เชนไม่ไหวแล้วLucky to still be breathing. เพราะควิกนะมาสุดท้ายที่บวกดาเมจไว้เฮ้ยอีซี่
Interesting tactic. แล้วก็ตีนที่เก่งจัง Misguided as they are, remember, Hydra is still human, Hunter. Not Lilin. You were saying? The lifeblood of the mother pumps through our veins. The mother is eternal. Hydra is eternal. เขาเติมยาวอ่ะเติมพลังลิลิกได้นะนี่เองเติมเดี๋ยวตายเนี่ยตายว่ะใช่ครับมันมีจัดเด็กแต่ว่าเรายังไม่ปลดล็อกนะ Weakening. Cannot let them fail. ทำไมภาพมันดูไม่ชัดขึ้นมาเหมือนฉากนี้มันไม่ได้เรนเดอร์อ่ะมันเอาภาพ720มาแปะครับไม่ค่อยทำตัวเลย The neighborhood association is not going to like this. No. I'll handle it. ได้ไหมฉากเมื่อกี้ไม่ได้เรนเดอร์พอหมดฉากนั้นแล้วกลับมาชัดเหมือนเดิมเฮ้ยเจ็บคอพอเล่นวีนอมว่ะWe are Venom and you are Lounge เฮ้ยลิ้นเขียวด้วยอยู่ๆก็มีบอสต่อจัดการ Fallen Venom นะครับ Fallen Venom Symbiote Bind สามารถแก้ได้ด้วยการโจมตีด้วย Hero Ability ไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวรู้นะครับคือมันเก่งเท่าฮีโร่เราอะสามารถโจมตีหลายฮิตได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะไม่เห็นการไม่มีแจ้งเตือนล่วงหน้าว่ามันเล็งจะตีใครนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนี่ไงบนหัวไม่ขึ้นนะก็จะตีใคร It calls itself Venom. Until now, a pale imitation of a very heroic young friend of mine. We will feed your ugly tongue to the spider wizard, marinate it in his stomach juices, and eat it with his spleen. You were too weak for this fight. เมื่อกี้อยู่ก็สงสัยขึ้นมาว่าถ้าหากว่าMortal Kombatมีเกมแบบเนี้ยก็น่าจะมันดีนะรอบนี้ผมจะตีธรรมดาแล้วกันไม่น่าจะทำอะไรได้มากมายนะโอ้เชน2ถ้าหากว่ามีเป้าเดียวคือตีครั้งเดียวนะไม่ตีซ้ำการโจมตีระยะประชิดใส่ Fallen Venom เนี่ยจะทำให้ Venom ได้ Joy Us นะครับเป็น Passive แล้วก็ได้สกิล Active นะครับเป็น Symbiote Skin ตอนที่ใช้ Symbiote Skin เนี่ย Fallen Venom จะเหมือนมันจะลิงก์กับตัวฮีโร่ที่ตีตอนที่เปิดสกิลนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้การโจมตีระยะไกลว่าไกลไหมว่าใกล้ขนาดนี้เดี๋ยวนะทำไงดีนี่ปลาใส่หน้า
แล้วสกินก็หายนะครับโอเคแปลว่าถังพวกนี้เนี่ยอาจจะใช้เลื่อยเปื่อยไม่ได้นะต้องเก็บเอาไว้เล่นนะเลือดเท่าไหร่วะทำไมยิงไม่เข้าเลย100เบรกควรจะวิ่งไปให้ไกลโอเคสำหรับวางแผนล่วงหน้าล่ะเผื่อแบบอยากจะตรงจะเตะจะโดดไปที่ไหนนะเทิร์นหน้ามีเส้นบอก Soon we eat. Tasty human. โอ้มันเลือกแล้วอันนี้น่าจะเป็นใบวินอมที่บอกนะสตันมันให้ความรู้สึกบอสจริงๆว่ะดูมันเก่งอ่ะนี่หนุนนี่เหรอฮีโร่ที่ถูกบาวไว้เนี่ยจะไม่สามารถแอคได้นะไม่สามารถขยับได้ตัวอื่นจะต้องทำดาเมจใส่ก่อนถึงจะออกมาได้แหละตัวที่สตันไม่ได้เนี่ยเธอนี้คือเล่นไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าโดนดาเมจก็จะตื่นเลยเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะ This house belongs to Mother now, as you belong to us. We shall start with your juicy entrails, then slowly savor your delicious brains. Are the rest of your mother's children so chatty? You kissed the mother with that mouth? อีจังเลยอ่ะดูดเลือดว่ะใจ3ดูดเลือดได้นะครับได้กับวีนอมมาดีสุดละมาเล่นไปเลย29 ดาเมจในมือมี5 ใบใช่ไหมเพราะงั้นเราก็จะสามารถจั่วได้นะจั่วก่อนแล้วกันถ้าจั่วตรงนี้ก็จะมี7 แต้มนะสามารถใช้ฮิโรอิกได้2 ครั้งไม่เอาเลือดไหลแล้วกันควรจะเลือดไหลไหมวะอ้าวมันใช้การ์ดเพลย์ไปด้วยจบกันกลายเป็นเล่นไม่ได้แต่ก็น่าจะใช้ได้แค่ใบเดียวอยู่แล้วนะช่างมันเถอะโอ้ยฮันเตอร์โอ้โหโอ้ยตายโอ้โหมันเด้งไงเครื่องนี้สกุมเนี่ย KO ไปเลยฮันเตอร์ผมลินฟอสสิเหรอฝั่งเราคนมีกองหนุนนะเฮ้ยชุบชีวิตแต่2ชุบได้นะครับยังไม่ต้องชุบหรอกลดการโจมตี 50% จ่าย4นะเอาควิกมาเล่นกันนิดนึง
จ่าย2รีไวฟ์เพิ่มเลือด50%ไม่ใช้การ์ดเพลย์นะครับโอเค Back into the fray. ต้องเล่นเอาบีทแล้วล่ะเพราะว่าวีนอมมันเลือดเยอะไปนะ Time's up for these chumps. You out. ท่านี้เท่มากเลยผมเบสชอบจังทำอีกทีครับดูดเลือดโหเลือด29นี่ครึ่ง1ฮันเตอร์เลยนะ I'm still in my prime. แล้วสุดท้ายฮันเตอร์มันรีบออกมาจากไอ้เครื่องนั้นเดี๋ยวนี้แย่มากเลยอ่ะคือแบบโดนสตันใส่เครื่องแล้วมันเด้งเครื่องอีก 3-4 ครั้งฮันเตอร์ตายที่เร็วมากเลยนะอีกแล้วเหรอมันเสริมทุกตาเลยว่ะวิปเป็นฮีโร่อีกนะครับบอสทูน็อกแบ็กเป็นนี่เดเรคชั่นดิสการ์ดและแรนดอมการ์ดนะครับน่ากลัวตรงนั้นแหละเพราะงั้นก็ต้องเป็นท่าสุดท้ายต้องเป็นจ่าย1เองนะมันวิ่งสับไปก่อนเลย Was that truly your best? Critical Ability ทำไมมันถึงได้ความสามารถนี้อะผมก็รีบไปหน่อยเมื่อกี้น่าจะอ่านให้จบรอบนี้ถึงจะเชนไปหมอแปลกก็ไม่มีการ์ดเล่นนะเหลือเลือดอยู่อ้าวโดนเสียบก็ตายแล้วนี่เอาไงดีขอนี้ทีกัน I feel more like myself every day. มี4นะครับเราสามารถที่จะไม่ได้นะครับน็อกแบ็กไม่ได้กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะน็อกถ้าหากว่าใช้กับหมอแปลกได้นี่คือหมอแปลกก็จะแบบเด้งใช่ไหมไอเด็กโดนแม่ทิ้งมาจบโอเวอร์คิวนะไม่รู้มันช่วยอะไรแต่เจ๋งนี้นะบอสให้ความรู้สึกว่าเป็นบอสจริงๆนะครับไม่เหมือนตัวลูกจอกที่แบบเดินมางงๆ No escape from me, demon. Hold up. We don't know what we're dealing with yet. โอ้ชุบมันมาแล้วมันก็ไม่ทีมเวิร์กกับใครฮันเตอร์นั่นไงสภาพมันในเกมเพลย์มาแล้วสไปเดอร์แมนเฟรนลี่เนเบอร์ฮูดFriendly. Seemed like you folks could use a hand, Doc. ดูสภาพโตฮันเตอร์ Jeez, Eddie, what happened to you? That's
Part of a horrifyingly terrible new look. The tongue was gross enough, but whoa! Someone is extra touchy today. We will rip your face off and suck the marrow from your bones! Always nice to see you too, buddy. So, I'm thinking your friends here could use a little break. How about I take Eddie here for his afternoon walk? Don't worry, Doc. That's just his way of saying he cares! ไอทีมฮีโร่นี่สกิลปากเยอะหลายคนนะโหลดแบบค้างๆเหมือนเดิมเฮ้ยได้ปกที่ดูแบบมันเอาตัวละครทีดีแปะเข้าไปเฉยๆเลยเนี่ยไอการที่ตัวละครเป็นฮีโร่มันก็สนุกดีหรอกแต่ว่าใจหนึ่งก็คิดถึงไอคอมนะที่แบบเราสามารถฟาร์มหาตัวละครได้นะนี่ไงมุมซ้ายล่างเราพูดถึงการอิดิทเด็กแล้วนะเดี๋ยวเราจะจัดการเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดของเกมนี้คือฉากต่อสู้อะแอนิเมชันสกิลมันสวยนะดูแล้วไม่น่าเบื่อก็ดีเหมือนกันก็เป็นข้อดีตัวเกมไม่ได้เล่นยากมากแล้วก็ตอนเจอบอสก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับให้ความรู้สึกว่ามันคือบอสจริงๆแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ฮันเตอร์โคตรกากเลย มาถึงปุ๊บยังไม่ได้เล่นอะไรเลยวีนอมโผล่มาปุ๊บสตันเด้งตู้อยู่นั่นน่ะ3-4 รอบตายจุบมาก็ได้ตีอยู่ที2 ตีเข้าคัตซีนก็โดนวีนอมทุบอีกแล้วชีวิตเหนื่อยเหลือเกินโอ้โหลดนานและค้างเหมือนเดิมโอเคเสียงมาละหายไปละ Congratulations. New world or not, some things remain unchanged. The look. What look? Boldly charging headfirst into the jaws of your enemy. Courageously risking the lives of yourself and your teammates. Just to play the hero. This is the Fire Dragon all over again. Fire Dragoon. My memories may be fragmented, but as I recall, I killed the bastard. And all it cost was a village. Of course. I see it now. The look. Cut him some slack. It wasn't that simple. It never is. Which is why I sent you to help. If Spider-Man hadn't come along today, แมนไม่มาเมื่อกี้ตายแล้วนะ far more than the Sanctum or Wanda. She means I could have died. Again, putting an end to her eternal crusade against my mother.
been through a lot. ฮันเตอร์เขาไม่เด็กแล้วนะทำไมถึงดูหัวดื้อแบบ Enough that you all made it back in ต้น one ฟ้าข piece. นาดนี้ More or less. รุดเลอะอะไปหาคอสเมติกใส่กันนะ We'll talk more later. Get some rest. ท็อกทูโทนี่นะครับ แต่จอค้างอยู่รอแป๊บหนึ่งสงสัยอ่ะขอดูหน่อยหนึ่งนะโอ้ออปชั่นก็กระตุกอีกแล้วโอเคถ้าเปลี่ยนเป็น11อาจจะดีขึ้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะจะขอลองนิดนึงแต่ว่าน่าจะต้องออกเกมนะมันจะมีบางเกมที่พอใช้รุ่นเก่ากว่าแล้วลื่นขึ้นนะต้องรีสตาร์ทเกมขอลองเอาดีคือมีออโต้เซฟให้นะอัดเกมเด้งขอลองเดี๋ยวนะเผื่อดีขึ้นนะเกมแนวนี้ไม่น่ามัลติเพลเยอร์นะให้เวลามันขึ้นคราวแป๊บนึงสักครู่นะทำไมผมถึงลงเป็นในสั่นไว้แล้วมันไม่ขึ้นหน้าเดสก์ท็อปผมวะมีความวุ่นวายในดีเทลเยอะเหมือนกันนะครับเกมนี้คือเวลาที่เราจะเข้าเกมนี้จาก Steam ครับพอเรากดเข้าปุ๊บมันจะเด้งมาที่ตัวลอนเชอร์ของ 2K แล้วพอผมออกเกมมันก็จะปิดของ 2K ไปพอจะเข้าเกมใหม่ก็ต้องเปิดของ 2K อีกรอบหนึ่งนะวุ่นวายเหมือนกันแหละหวังว่าจะดีขึ้นนะครับเป็นเลข X เปลี่ยนเป็น11แล้วก็ภาพปรับจาก Epic มาเป็น High ซึ่งบางเซตติ้งอาจจะต้องรีสตาร์ทอยู่แล้วนะจริงๆคือรู้สึกเลยว่าดีขึ้นเพราะว่าตอนเข้าครั้งแรกมันกระตุกตั้งแต่หน้าเรียนจินเมื่อกี้เลยล่ะรู้สึกดีขึ้นนะตั้งแต่หน้านี้เลยนะเพราะว่าตอนแรกหน้านี้ก็กระตุกทุกอันเลยทุกหน้าเลยตอนที่ก่อนจะเปิดไลฟ์ไหนๆก็มาหน้าแรกแล้วแวะดูสกินนะครับสกินสวยเยอะมากนะครับเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับกับตอนนี้เรายังไม่เจอกันเลยนะสวยเยอะเลยล่ะฮักก็ยังไม่เจอนะครับโอ้อย่างเท่นี่มันเลือกสีได้วะ
อันนี้ชุดคล้ายๆในหนังเนาะเนี่ยมันมีฟอลเล่นจริงๆอ่ะผมว่าผมเห็นในเทรลเลอร์นะว่าสการ์เล็ตวิชมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะรอดูในเรื่องนะครับมาลุ้นกันว่าจะกระตุกน้อยลงไหมก็ยังกระตุกอยู่นะแต่ว่าจากโหลดเมื่อกี้ดูเร็วขึ้นนะครับรอดูว่าจะดีขึ้นได้นานแค่ไหน Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing, what, 70, 80 pounds of chainmail? On the stark scale of reckless yet daring heroics, I give you a solid 6 out of 10. Don't worry, you'll get there, with a little help. Your support is appreciated. Oh, no problem. Already got a few ideas cooking. You're not allergic to mimetic poly... You know what? ถ้าหากว่าหมายถึงตัวเนื้อเรื่องเข้าใจว่าเป็นเส้นตรงไม่มีฉากจบหลายแบบครับแต่ว่ามันจะมีเควสเสริมที่เราสามารถแบบไปเดินเที่ยวเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย Besides, no one should be forced to walk the hallways around here alone. So, here we are. The old room, huh? It's not bad. Functional. Solid construction. Almost cozy. Love the antique furnishings from the early Mephisto collection. Full transparency, Hunter. There's another reason I asked to join you here, other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before while you were out. Wanted to surprise you. ข้อต่อสุดแล้วตัวนี้ดูแย่ลงเยอะเลยตัวเท็กเจอร์ผิวอะ Lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. I assure you, there is nothing to fear here. Well, it's easy to say not to be scared of things that go bump in the night when you are a thing that goes bump in the night. I don't even watch horror movies, and now I'm living in one. Horror movies? ไม่รู้จักหนังนะ Oh, you'll love them. Imagine a painting come to life. Moving, talking, telling a story, one that just happens to be pulled from your very worst nightmare. Or just stop by my room. Fairly certain there's one hanging there already. Well, I suppose I should leave before whatever monstrosity that is most definitely hiding under your bed jumps out, rips my face off, and then proceeds to feast on my soul. I'll leave you to it. May your sleep be filled with pleasant dreams, Tony. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me, walking to my room. Hi, I'm Tony Stark. But if you're hearing this message, you already know that. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark, a secure information and communication device built only for superheroes. It does all the usual, private messages, pictures, and calls for some reason. But it also comes with access to Superlink, a private social network exclusively for your cape-wearing, world-saving compatriots. You might ask, Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're a jerk. I call it the Wonder Man rule. เมจิกบ่นนะตอนแรกก็ขอให้วันด้าออกจากกลุ่มตอนนี้ก็ปล่อยให้เธอตายเป็นฮีโร่จริงๆคุยยาวด้วยเมจิกไม่พอใจนะวันด้าโดนเล่นงาน
เป็นโพสต์แรกนะครับตั้งแต่ฮันเตอร์เข้ามาในไลน์กลุ่มผมไม่ค่อยหวังเรื่อง choice matter เท่าไหร่เพราะว่าผมฟังนั่นเรื่อยๆเลยมันไม่ใช่บทสัมภาษณ์แต่เขาเรียกเลยว่าเวลาที่เดฟเข้ามาไลฟ์ให้ดูเราก็พูดนู่นพูดนี่ There never was enough room for my armor in this thing. อันนี้ก็ชุดทั่วไปนะด้านขวาบนไม่ใช่เงินแคสนะครับเท่าที่รู้ก็เล่นๆไปเดี๋ยวได้มาเองWe were all so happy then. น้องหมาก็ยังไม่เจอนะพากาธากับซาร่านะครับพากาธาฮาเนสแหละ My old journal. Maybe it is time I start writing in it again. เก็บของครบแล้วจะได้รางวัลนะครับไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรบ้าง BSC มีอะไรก็ไม่มีอะไรยังไม่ครบนะเพิ่งจะชิ้นเดียวมันฟาร์มได้ครับมันฟาร์มได้เห็นว่าการฟาร์มค่อนข้างฟรีมากๆคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าให้นอนวะเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะไปสู้ที่ไหนแล้วก็อยากให้ศัตรูเก่งกว่าปกติไหมเพื่อที่จะได้ของรางวัลที่เยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอนแข็งเป๊กนี่ไงเจอกันแล้วน้องหมา Charlie I know I missed you too Let her enjoy the moment She's been visiting your door every morning for the past 300 years Oh it must have been มาเฝ้าหน้าห้องอยู่300ปีนะพันเตอร์ไม่กลับมา Not just her I suppose that's why I might have been a little curt before A little You already made the ultimate sacrifice once Maybe I'm in no rush to see you do it again. We do not choose our destiny. But we can choose to duck. First lesson you ever taught me. And still the most important. Especially now that you have all these eyes on you. I have noticed. To these people, you are a being of myth and legend. A grand hero of old. And they're right. You are a hero. But I also know the battle that rages within your soul. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. I'm sure there will be plenty of opportunity for ใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็ตกนะครับแนะนำให้ลองดูผมว่าผมมันได้ผลแหละก็เปลี่ยน Direct X นะครับจาก12เป็น11แล้วเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มภาพให้สูงขึ้นดูว่าได้ไหมนะ Don't forget about Agatha. I never could. ในหิวเหรอมันค้างเหมือนเดิมว่ะพอจบคัสซีนแล้วเข้าเกมเพลย์มันค้างเหมือนเดิมอ่ะสงสัยจะไม่รอดนะงั้นอย่าปรับภาพเลยอย่างนี้แหละถึงจะเร็วขึ้นแต่ก็อย่าเลย
We'll talk more later. But for now, Stark has requested your presence in the forge. I think he has another present for you. Salutations. มีข่าวแหละมีข่าวว่าสไปเดอร์แมนกับเพื่อนที่แสนดีของเขาปล่อยสัตว์ประหลาดเข้ามาในเมืองนะโดนด่าตามฟอร์มแต่สไปเดอร์แมนยังไม่ได้เข้าทีมล่ะ This is gonna be a fun apocalypse. Hunter. Now, think you can tell your friend inside there to turn it up a few hundred Kelvin? นี่คือห้องกาชานะ However, it might shatter the containment spell preventing him from incinerating this facility. I think we're good. And just in time. The forge has certainly changed. Right. Caretaker said this all happened after your siesta. What spooky castle would be complete without its own Babylonian demon-powered furnace? Sumerian fire demon. His name is Babs. Oh, now it all makes sense. Well, once you get past the esoteric terror of the situation, I've found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes, speaking of... Oh, right. It's ready. Your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. I noticed. เฮ้ยชุดใหม่ Thought you could use an upgrade. Well hammered, well fired. Caretaker did not mention that you two were such skilled smithies. Yep, I am Iron Smithy. Perhaps you should just try it on.สวยอยู่ Still think I could have used a cloak. Stylish, damn near indestructible, and we even got the size right. Not bad for our first collaboration. I still think it could have benefited from a cloak. นั่นก็ยังอยากได้ผ้าคลุม Everything could benefit from a cloak. I do not. Oh, I've heard the things you whisper to your cape when you think no one's listening. Oh, joys of sharing a workspace. And I'll have you know this cloak has helped me save the universe from extinction on countless occasions. Could you at least tell it to stop rearranging things on my side of the cave? I have, but it considers... บทคุยมันเยอะมากจริงๆครับเกมนี้ You know, I have a great psychiatrist in the city. Maybe you should talk to him. Although, I think he's working for Hydra right now. I hate to admit it, but somehow this ancient forge puts any arc reactor I've got to shame. Who would have thought mystically bound demon power would be so damn energy efficient? Or carbon neutral? Certainly got that new suit of yours done a lot faster than I expected. Speaking of, what's the verdict, boss? It is nice having an armorer on demand. Anytime. I tried to make this version a little less palatable to that symbiote thing. อ๋อไม่มันไม่เหมือนในหนัง Close to ครับ making it menthol flavored. But tools are just one part of the คือ equation. ผมก็ไม่ใช่แฟนคอมิกขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่าในคอมิกผมก็เห็นโทนี่มีอาร์คเรียกเตอร์ตลอด From นะ your eternal rest. I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. I take it this new version is a technological marvel? Impact-resistant carbon composites, some patent-pending alloy mesh, and a few touches from Dr. Spooky over there. And hey, the built-in communicator means we can talk to each other without sending a raven. ฟังดูเจ๋งมากมันแปลว่าอะไรล่ะ So it is a marvel then? หลุดว่าดีใช่ไหม Lightweight, nearly indestructible, and modular enough for future upgrades. Frankly, I wouldn't have used your old suit to wax the Mandarin's car. You must have an interesting
origin story of your own? Well, just your typical American boy. Pops was a founding member of the military-industrial complex. Mom, a famous socialite. Tragedy struck when I lost them both in a car crash, which turned out to be a hit from a rival corporation. I spent my early teens at MIT, trying to clear my head, and was all set to follow in Dad's footsteps as a war profiteer. Then one day, fortune shined on me, in the form of some errant shrapnel that lodged itself just above my heart. คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่ซื้อเกมนี้มาเล่นเนี่ยน่าจะรู้จักตัวละครส่วนใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่ามีเล่าแบบนี้ไปบ้างก็ดีครับ I guess we have all had difficult childhoods here. Yeah, no kidding. I can't tell you how hard it was to memorize all that at Skrull Sleeper Camp. Just kidding. Or am I? Thanks for catching me up on things. Anytime. Oh, and speaking of things, remember that creepy gamma goop you found from that hopped-up Hydra soldier? Well, I gave it a peek, and it explains a lot. เขาพูดถึงไอ้ยาที่ไอ้ตัวนั้นมันฉีดเข้าไปแล้วตายต้องมาตรวจสอบอยู่นะ Now, I doubt advanced gamma thermodynamics was a hot topic at Ye Olde Demon Hunting School, so I'm just going to give you the condensed version. I appreciate that. Closest I've ever seen to this substance is pumping through Bruce's veins. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. This stuff is more volatile than Nick Fury on a Monday morning. But Hydra doesn't seem to mind. They are using it to get stronger. Exactly. A few drops would make your average salamander look like Fin Fang. มันเป็นยากระตุ้นจริงๆ Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted oven over here, I think two can play at this game. You are not suggesting we start injecting ourselves with it. No. Nothing like that. Though I can see some future applications for my energy drink line. I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment. I like where this is going. เอามาทำไอ Just เท give me ม a ได้ little นะ time ครับ here and I can whip up some pretty fun toys. How about we give Hydra a taste of their own gamma-powered medicine for a change? So, how's the whole saving the world thing going? เอาไว้ create hero ability ได้นะกดได้เลยปะ Take a look. Another magical mystery box. What to think? You're welcome, Hunter. ซ้ำหมดเลยอ่ะ อ๋อ เปิดมา3 อันเลือกกันเดียว อันมีอยู่แล้ว2 ใบนะ มีค่าเท่ากันเลย Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard. โอเค เบสเรียกนะ เฮ้ยแต่หมอแปลกมีเครื่องหมายขึ้นที่หัวแล้ว Hunter, your new attire suits you quite well. But how are you holding up on the inside? I know it's easy to look upon me and simply see the universe's utmost authority on all things mystical and macabre, Hunter. However, in addition to being Earth's sorcerer supreme, I am also your doctor. You mean a physician of the medical arts? You jest. I assure you, Hunter, I do not jest. They don't call me Mr. Strange, now do they? Except for Tony. Your awakening ritual was นอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเวทแล้วนะครับยังประกาศตัวว่าเป็นหมอด้วยนะแต่ว่าเหมือนฮันเตอร์จะไม่ค่อยเชื่อ compels me to check in with you. Simply put, how do you feel? Physically, I am fine. However, I do feel some grogginess, a tinge of nausea, sense of memory loss upon time of passing, watery or itchy eyes, common side effects when one is pulled back into the light. Believe me, I know. If any other symptoms arise, you can always tell me, particularly if you develop a craving for brains. I have a cream for that. In any event,
I, for one, do not know if I will ever feel 100% again after the events of yesterday. I still can't believe what transpired. The sanctum, all that knowledge, Wanda, lost. Swallowed whole by the black mouth of that foul venom creature. With all my resources, all my gifts, I should have seen this outcome spelled out in the sacred geometry of this universe years ago. But I miscalculated. Lilith's power has placed a dark shroud over us all, Doctor. You are not alone in this. Your words are appreciated. Still, I must not allow the underlying truth of the situation to become shrouded as well. It's not just the Sanctum Sanctorum that was lost yesterday. It was my protege, Wanda. She is my charge, my responsibility, and I failed her. But I am determined not to let that happen with you, Hunter, which is why I am here to answer any questions you may ผมว่ามันแปลกอะที่สุดท้ายเราจบภารกิจที่แล้วโดยที่ไม่มีใครเข้าไปตามหาวันด้าเลยนะแต่ทุกคนแบบปักใจเชื่อแล้วว่าวันด้าตายแน่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เห็นว่าวันด้ามันโดนจับไปเลยซะหน่อยเห็นภาพแค่ในเครื่องฉายนะ Tell me about your sanctum's wards of protection. I have never heard of a protection spell that powerful. In your time, I'm sure you encountered a variety of minor wards and protective spells. The Sanctum Sanctorum was shielded by one such incantation, but greatly amplified by the convergence of ley lines. And no one has ever broken the spell? Ever? There's always a first for everything, but I had honestly never imagined a scenario in which the wards could be broken. Perhaps it was arrogance on my part, but Lilith is among the more cunning enemies we've ever faced. Let us talk later. Visit whenever you like. It's not often I get to converse with a true legend. Welcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Caretaker put me in charge of your training. Too bad she didn't listen to me yesterday. หมอแปลกโหนี่แหละ Now that we know what we're up against, I think we can all use the practice. Any questions? I did, but they are about you. Right when it's time to train? From all Sarah told us about you, she never described you as lazy. Everyone loves you when you are dead. Tell me, does that mean you are half-loved? พูดเล่นหน่อยไม่ได้เลยเขาจริงจัง As a snarky jackass, but here we are. All right, Tony Stark Jr., ask your questions. Can I ask about you? I guess. What brought you to the Abbey? Caretaker. About 10 years ago, she brought me back to the real world. Gave me a place to stay until I came back to myself. Did she ever say why? She said she thought I'd be able to kill more vampires if I was acting on more than just instinct. But I know it was more than that. She gave me safe haven at the Abbey. Something I'd never known. Must have read half the books in the library by the time I headed out. So when she reached out and asked me to be part of this weird little club, of course I showed up. Thanks, Blade. Sure. -1 อัปเกรด ability นะ Time's wasting, Hunter. ถ้าหากว่ามีการ์ดซ้ำกัน2ใบสามารถเอามาผสมกันเป็นใบใหม่ที่ดีกว่าได้นะครับบิ๊กสแลชเลยมี3ใบเพิ่มน็อกแบ็กเข้าไปได้นะ Later.
เดินเที่ยวต่อ Like the way you move out there, Hunter. Guess Dr. Strange picked the right supernatural demon hunter to resurrect. I'm Carol Danvers, but you can call me Captain Marvel. Kidding, Carol's fine. Just thought I'd throw a bone to the Avengers PR team. Not gonna lie, going a few rounds in Vampire Guy's Magic Thunderdome sounds like fun, but we've got bigger fish to fry. Well, not so much fish as that ginormous invulnerable sewer monster that swallowed the Sanctum. Every lock has its key. True, if only a man-eating alien demon monster hadn't eaten ours. But that got me thinking. Strange, Caretaker, and the rest of the funky bunch can try and magic their way through that shield all they want. If my time as a pilot taught me one thing, it's that sometimes you've gotta find a workaround. As in Hydra, they've gotta know the way inside. Steve's always said they aren't much for talking. But then again, I'm told I can be rather persuasive when I need to be. Well, if there is any time to put your powers of persuasion to work, now is the time, Captain. Trust me, Hunter, I'm looking forward to it. Hydra's been a thorn in me and Steve's asses for years. Can't wait to remove them for good. Find me in the war room when you're finished here. There's a few things we should discuss. Oh, and Hunter? Welcome back from the dead. พอมาดูฉากคุยกันนะครับแล้วรู้สึกว่าฮันเตอร์มันมีความไบโพล่าเหมือนกันนะคือพอมันอยู่นอกไฟอ่ะมันดูเป็นคนละคนกับตอนนั่นเลยอ่ะตอนก่อนหน้านี้ที่แบบเจอวีนอมแล้วทะเลาะทะล่าเข้าไปครับ Sup, ancient one? Nothing is certain these days, but these readings are too distinct to ignore. The gamma signature is... Sorry, Bruce, we lost you. Did you say gamma? Yes, Hang on a second. สัญญาณของบรูซขาด Come เนี่ on, ย Tony. You managed to stream the Super Bowl to a Kree battleship 50 light years out. This should be easy. We waited all year for that game, and you know the Skrulls would have spoiled it for us if they got the chance. Well, can't you just... I don't know. Work my magic again? See, that's the problem. This time I am working with actual magic, and let me tell you, it sucks. What's up? The gamma signature is completely inverted. The daughter nuclei are being reabsorbed into the parent nuclei, which is impossible. If the โอ้นี่ gamma ก็ไฟช็อตตลอด signature เว from ลา the Sanctum is really that unique, Bruce, then couldn't we just... Sorry, still working out a few gremlins in the system. Try sunlight, and whatever you do, avoid water. Oh, wait, you're being serious? We should be able to track this new gamma signature to its source then, right? วิธีพูดเหมือนตอนกัปตันกลับมาแรกๆอะแล้วแบบร้านหลังกว่าชาวบ้านมาก Old Central here is ready to grind through that data like chum. What exactly is a central? CENTRAL. Cognitive encryption, net transmogrification. We'll figure it out later. Sending coordinates now. มันตั้งชื่อย่อแล้วชื่อเต็มยังตั้งไม่เสร็จนะ Gamma spectroscopy. Well, he's been a little moody lately, ever since, you know, the problem with the big old green guy. I heard that. Banner can't turn into the Hulk? อ้าว Not sure if รู้ we แต่ง should ร่าง be ไม่ได้ frightened or relieved. That makes two of us. Oh, hey, come on. Happens to everyone. Well, okay, not everyone. Nice work, Bruce. I know that place. Creepy abandoned warehouse in the bad guy part of town. My favorite kind. Anybody up for paying it a visit? Definitely. Aw, see that? Teamwork goosebumps. Find me when you're ready.
multi-million-dollar piece of experimental technology, and she kicks it. เลือกภารกิจครับไปต่อ It was just recently that the Hudson Yards Development กลับก็เมจิกไปอะ purchased this มันยัง entire ไม่ให้เลือก farm. นะ I'll let you think about that one for a minute. ยังมีค้างอยู่แต่โหลดเร็วขึ้นจริงๆนะ Let's see. Trench coat, sunglasses at night, brooding personality. Something tells me these midnight warehouse raids are pretty normal for you. Very. เฮ้ยกระตุกผมดำดาบรอแล้ว The falafel place down the road stays open till 3. Oh, right, sure. Only maybe next time say it less vampire-y. Gamma signatures and unstable isotopes aren't really in my wheelhouse, so we'll be patching Dr. Banner through from Avengers Tower once you reach the other side. ภาพก็ค้างจัง นี่ไงพอเปลี่ยนชุดแล้วดาบมันเปลี่ยนนะครับดาบที่หลังอะแต่ว่ามันไม่ได้แยกเป็นชิ้นแหละก็เปลี่ยนสกินแล้วเปลี่ยนด้วยนะเฮ้ยค้างนานโอ้ดูความกระตุกนี้สิถึงจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าต้องออกแพทแล้วครับไม่น่าไหวเลยเป็นบ่อยไป Almost feels like cheating with you two on our side. โอ้กระตุกยับจริงๆถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะไอ้ฉากที่เราต้องอยู่ระหว่างลิมโบอ่ะคือเขาจะแอบโหลดซีนต่อไปแหละแต่ว่ามันไม่เนียนแบบไม่เนียนมากๆเลยมันกระตุกยับเลยครับมันไม่เหมือน Assassin's Creed ที่แบบระหว่างรอเราสามารถตัวละครที่ไปวิ่งมาในซิมูเลเตอร์ได้อะอยู่ด้านนั้นกระตุกมาด้านนี้ก็โหลดนานโหลดเยอะเหลือเกิน Probably can scratch a band end off the description of this place. You seeing this, Bruce? Getting all sorts of weird down there. Johann Fenhoff. That hack. I heard he was dead. Well, hoped is perhaps the more accurate description. Calls himself Faustus now. Dr. Faustus นะครับ Hydra's resident mad scientist. เป็นคนฉลาดที่สุดในห้องวงเล็บว่าห้องเล็ก Lilith's. That's magic coming from those crates. I can feel it. Yeah?
How about gamma radiation? You feeling that too? Because that's some pretty evil-looking Hydra tech down there. Gamma and magic. I need you to use your science brain on this one, Bruce. We need to approach this situation carefully. Combining those energies is an explosive proposition at best. Think scalpel, not hammer. Stealth, not strength. Stealth, not strong. I don't do stealth. Kill them. เสียงมาก่อนประตูไม่ขยับโอเคภารกิจเข้าใจง่ายครับยึดเอา enemy นะ His fundamental science must be sound. The device would have surely exploded otherwise after your display, Carol. Learned it by watching you, Bruce.จะกดวิ่งก่อนก็ดูไม่ค่อยฉลาดนะไม่เป็นไรผมสู้ธรรมดาก็ได้กระตุกน้อยลงนะ At least monsters are wild and unpredictable. These rent-a-mercs have no gumption. โอ้ได้มามีแต่การใช้ไม่ได้ดวงซวยเป็นทุกเกมฮาร์สโตนก็เป็นเร็วมากรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาฮันเตอร์มีของอยู่ข้างหลังนะหลอนสวัสดีครับ I'll get you for that. You will regret ever facing me. Epic mode I've never been one to buy into the science of magic, but the data I'm seeing is hard to ignore. There are more things in heaven and earth, Horatio. You know you're talking to มีไว้มองแหละ an alien hybrid and a อ๋อ resurrected ถังระเบิดพวกเดียวกันด้วยนะอันนี้กระโดดไปไม่เจอใครเลยจั่วการ์ดจนกว่าจะมี3ใบในมือนะถ้าหากว่าเป็นตอนนี้คือแบบมันเต็มมือแล้วก็ได้ใบเดียวมีแต่ท่าที่ใช้ไม่ได้กว้างก็ไม่ถึง Time to bleed. These fanatics are always the same. โอเคแบบนี้ได้นะแต่ว่าแบบนี้ก็ต้องได้ถูกไหม 25% เองเพราะมันเก่งกว่าเหรอ
You had your chance to escape. Interesting. โอเค8 ดาเมจ2 ตัวไม่มีใครตายทั้งนั้นนะครับ Come get it. Not bad. The light will carry you onward. ท่ามันตลกอะ I owe you one. ทุกคนอยากฆ่าฮันเตอร์กันเลยขึ้นทำไมทุกคนบอกอยากฆ่าฮันเตอร์วะโอ้ชีวิต Not think I will forget that. You're still not ready to give up? มันไม่หมดง่ายๆนะ Is it possible he somehow stabilized the rate of decay within the particles themselves? How else could he be achieving such a high yield? I don't know, Bruce. I'll be sure to ask him when we're done punching out the bad guys. Weak, even for Hydra. เฮ้ยใช้ได้แล้ววะสักหน่อยไหมโดนตัวเองด้วยเวรกรรมไปเฉยๆแล้วกันนะ I'm on it. Never seen that before. ตียังไงถึงกระเด็นไปทางนั้นมา ดูไม่ถูกต้องมาก You are lucky to still be breathing.ๆโอ้ไอท่าแสงสีนี่กระตุกเหมือนเดิมเอาก่อนใช้ท่านี้ก็ค้างนะ That is one way of making your presence known. น่าจะเป็นพาสซีฟของกัปตันมาร์เวลนะครับได้ใช้กัปตันมาร์เวล3 ใบจะได้จั่วตัวไบนารี่นะครับทำดาเมจเยอะขึ้นความสามารถจะหายไปเมื่อบล็อกทั้งหมดโดนรีมูฟต้องเทิร์นหน้าแล้วอ่ะเทิร์นนี้ไม่เหลือให้เล่นแล้วนะเดี๋ยวดูกันลองจั่วแล้วกันอ๋อเล่นไม่ได้อยู่ดีนะการ์ดเทหมดอย่างน้อยก็ทิ้งฮิวไปก่อนอ่ะไม่ได้ใช้แล้วล่ะท่าทางอ่ะไม่ให้ฮะคิดว่ามันจะไม่ใช้นั่นสิคิดว่าจะไม่ใช้การ์ดเพย์อ๋อเอ๊ะมันต้องช่างมันยังงงอยู่นะเล่นไป Lilith would be embarrassed by your weakness. มาลองเลย Perhaps Faustus's device is worth further study. Increase offense นะครับ If you 100% wouldn't mind, Carol, I'd prefer it if you and your supernatural associates not. Smash it? Yes.
คือก็ใส่ยามาใช่ตอนแรกคิดว่าใช้อ็อบเจกต์มันไม่เสียมูฟไงแต่ว่าสงสัยจะเพราะโยนของหรือเปล่าที่ไม่เสีย The perfect opportunity to field test Mother's device. Watch out! ล็อกไม่ได้เฮ้ย easy Get her. โอ้ตัวร้ายทำได้แค่นี้หน้ามันตลกอ่ะRecover Hydra Artifact นะครับโอเคต้องใช้ Recover Artifact Card นะครับเพื่อเก็บ Artifact กลับมา For the record, Bruce, I did not smash that thing. Noted, Carol. Perhaps you might direct all that energy towards your newfound adversaries instead. And the mysterious cargo they're attempting to escape with? ต้องลดการบล็อกให้เป็น0นะถึงจะทำลาย Protection ได้ They haven't put up นั่น much of คือ a fight. น่าจะหมายถึงมีอยู่1นะเนี่ยมันไม่ให้นะครับตอนทุกอย่างครบก็ไม่ให้นะทำไมอ่ะหรือมันใช้ฮิโรอิซึมอ่ะแต่ว่าไม่น่านะคงใส่ไม่ได้จริงๆน่าจะต้องใช้แต้มส้มแหละครับไม่เป็นไรลองดูมีใครที่ไม่มีนะครับไม่มีใครที่สามารถเช็คควิกได้ตอนนี้ทะลวงมากๆนี่ไงต้องใช้แต้มจริงๆนะเมื่อกี้มันไม่มีแต้มแต่ว่าต้องออกแอคชั่นเยอะๆเลยแล้วถึงจะแบบเวียงนู่นเวียงนี่ใช้ของเลื่อยเปื่อยได้มาลองทำตัวห้าวหน่อยเลือกได้ตัวเดียวตัวใหญ่ไหม11 ดาเมจเตะซ้ำนะครับไบนารี่ยังอยู่ด้วยต่อจากฉากที่แล้วแหละมันไม่พอละเดี๋ยวนะเฮ้ยโดนมาโดนอีกตัวด้วยนะครับลูกกัปตันมาเวลเหมือนไม่มีตัวตน How invigorating. โ
ไม่มีการ์ดให้เล่นแล้วมุกไปก็ไม่ถึงข้ามเลยเลย อ๋อ มันคือแต้มบล็อกจริงๆถ้าบล็อกหมดแบนนารี่หายแต่ว่าสกิลของกัปตันมาเวลคือทอนนะเพราะงั้นก็แบนนารี่จะหมดไวมีฮีโร่ติดมึนนะไม่สามารถแอคได้ตัวอื่นจะต้องออกแอคชั่นไปก่อนนะจนกว่าจะหายตัวที่มึนคือเบรดนะแอคชั่นทีหนึ่ง Unknown to you, there is dark magic at work here. We must not let Hydra escape with it. ระบบมันเริ่มเยอะแล้วว่ะตอนแรกบอกว่าง่ายมันเริ่มจะวุ่นวายแล้วนะนั่งจำเอฟเฟกต์กันตาเหลือกกันแบบนี้ใช้2แต้มนะครับไม่สามารถน็อกแบ็กอ๋อมันคือหลอดฟ้าละหลอดฟ้า30ถ้าจะวุ่นวายนะจะโดนตู้นะครับได้แค่นั้น Hydra standards have fallen a great deal. No mercy, servants. Hell. มาจั่ว2 Card Ability Card Ability ก็ใช้การ์ดเพย์ว่ะถ้าคิดว่าไม่ใช้ผมก็ใจผิดเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็ใช้หมดแล้วครับการ์ดเพย์ผมว่าไม่จำเป็นนะยังไงเดี๋ยวทำเทิร์นก็จั่วอยู่แล้วเบสมึนเหมือนเดิมไอ้ความที่การ์ดเพย์มีแค่3เนี่ยทำให้เล่นยากเหมือนกันนะWe won't be able to recreate Faustus's experiment or track potential future variance gamma signatures without a baseline resonant sample from his initial occult catalyst. Got it. Stop the truck. อ๋อถอนตัวที่ตีเข้าไปโอเคงั้นถ้าหากว่าเป็นฉากบอสใจท่านี้บอสก็ตีนี่รัวๆเฮ้ยทำไมถึงบอกว่าอาร์ติแฟกต์หายล่ะผมสามารถที่จะโยนกันไปไกลๆได้ไหมขวาแถวนี้ได้แล้วผ่านเลยไหมโอเคที่เหลือคือจัดการให้หมดนะ One less thing to worry about. Approximately 16,342 more to go. I suggest starting with the remaining high forces in your vicinity. Position compromised.
มันมาไม่ถึงวะ These delays can be quite frustrating. Infuriating, even. I suppose by now I'd normally be tromping through the warehouse hurling the puny truck at the moon. Don't worry, Bruce. I've got a pair of torn purple pants with your name on them. มันได้จั่วใบเดียวอ่ะไม่มีโอกาสใช้ดีๆเลยครับใบนี้มันต้องแบบจั่วขึ้นมาบนมือ5ใบใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องใช้ควิกครับให้ได้สัก2ครั้งอ่ะแล้วค่อยจั่วครับแต่ถ้าควิกไม่ขึ้นแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่ฮิลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะสวัสดีครับ Seems like it'd be cheaper just to replace you guys with robots. I bet Tony would cut Faustus a deal. The light will heal you. This shall be of great help. มาเอาเรือตัวเดียวนี่แหละเอาให้สุดค้างเหมือนเดิมครับท่านี้สวัสดีครับทุกครั้งที่ใช้ท่านี้เครื่องจะค้างนะต้องเลิกเล่นแล้วมั้งกับตันมาเวลอะเดี๋ยวรอแพทมาก่อนเมจิกผมอยู่ไหนวะแต่จริงๆถ้าผมจะปั้นทีมไวฟูอะแล้วมันมาได้แค่3คนนะก็มีฮันเตอร์มีเมจิกแล้วก็นิโคก็พอแล้วนะ3ตัวนี้ส่วนใน DLC จะมี Storm เข้ามาเพิ่มนะครับแต่ก็ไม่ใช่แนวผม What is this thing? Bad guy crate, full of bad guy stuff. I know those symbols from the time of the first hunt. That glyph means barrier, that one almighty. Something, gods and demons. เกี่ยวกับบาเรียสักอย่างนะ Bad guy crate. Very spooky. Designed to contain powerful magic. Be careful. Got it. Don't cross the streams. Never do. How about we get this thing back to the Abbey and see for ourselves? ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะเกลียดความหน้าปกอะหน้าปกมันไม่ได้เป็นอาร์ตจริงๆอะมัน มันเป็นตัวละคร 3D ที่เอามาแปะเอาไว้บนฉากหลัง 2D อะแล้วมันดูขัดตามากเลยเพราะว่าคืออย่างน้อยมันช่วยแบบคือเราเข้าใจแหละที่มันจะเรนเดอร์ตัวละครเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมดีกว่าการใส่อาร์ตเข้าไปตรงๆเพราะว่ามันอาจจะแบบประหยัดพื้นที่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยมันช่วยฟิลเตอร์ทับสักรอบหนึ่งให้มันดูแบบเป็นเส้นการ์ตูนหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมมันขัดตาครับแบบนี้นี่จะเล่นแบบคือจะเล่นแบบให้ได้อย่างที่อยากได้นี่น่าจะต้องอัพเวลเยอะเลยนะครับไม่ใช่อัพเวลอ่ะต้องอัพการ์ดนะครับเยอะเลยอ่ะให้มันมีควิกเยอะๆจริงๆอ่ะแบบหยิบอันไหนก็ควิกครับแล้วมาถึงก็ไล่เก็บพวกตัวลูกจอกมินเนี่ยนที่โดนตีทีเดียวตายอ่ะเก็บแต้มฮีโรอิซึมแล้วก็
ใช้พลังนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดกระโดดตีลังกาโยนของอะไรอย่างเงี้ยนานเลยกว่าจะได้ตอนนี้คือแบบขยับ2-3 ทีก็หมดเทิร์นจริงๆแล้วบอกไปเอาของกลับมา เดินกลับเข้าวาร์ปมาตัวเปล่า3 คน I didn't get Hydra bombed until my 10th run with the Avengers. Kid, you do know that I'm a good 3 centuries older than you, right? Then you've got a lot of catching up to do. Okay, Abbey tournament tonight. โอเคเกมมันจะคิวขึ้นแล้ว The eternal spirits of vengeance น่าจะ take ฟรีมากขึ้นแล้วนะ seriously, especially in the fourth quarter. Forget it. Tonight is movie night. It is always movie night. Exactly. Wow, out of jail again? Who made this game? Wilson Fisk? Well, if parking is free, clearly no one from Manhattan. You know what they say? All work and no play is how we ended up with Ultron. Come on. ไม่รู้จักเอาทอนอี You ก should hang out. ต้องพักบ้างนะครับ I should rest. Another time. Let me see. How did this work again? นะแล้วก็ค้างโหลดอะไรไม่เคยทันจริงๆอ๋อมันจะมีแบบทั่วไปที่อ่านหรือไม่อ่านก็ได้ตรงนี้นะครับตามไทม์ไลน์ล่างสุดเกิดก่อนข้างบนมาทีหลังนะแล้วก็ด้านขวาที่เป็นเมสเสจส่วนตัวน่าจะสำคัญกว่านะก็ชวนไปนั่งเล่นด้วยกันเหมือนเดิมมีให้เลือกแค่ปฏิเสธนะครับอ๋อเหลือใครวะเนี่ยมาอยู่ดี You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of One speaks High Elven. Blood magic stuff. Cool room. Spacious. Aw, is that bed for Charlie? Yes. แล้วชาลีเป็นไงวะ So, if you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask Blader Magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapons stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. We got a lot of work to do. Work? Yeah, talking to people, making friends, basic human stuff. Or quasi-human. You're a midnight sun now. One of us. Nico, I was just Hydra bombed. I could use some rest. You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I, keep seeing Wanda. She... Never mind. ทุกคนตีว่าตายแล้วแหละวันด้า I will meet you outside. ใจอ่อน Yes,
I'll go nuke us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside, needed to cool off. Really need to hang a fan over that forge. Or maybe crack open the casket of ancient wonders a little? เขาเศร้าแล้วใจอ่อนนะครับไปอยู่ดีอ๋อนี่คือที่เราใช้ตัวละครพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอยู่มิดไนท์ซันด้วยกันแต่ว่าเราก็ต้องปลดล็อกอยู่ดีเหรอ So Dr. Faustus tried to drop a warehouse on you? Ugh, that guy is so lame. Talk about a prototypical follower. I know this entire situation's gotta suck for you. Not just the whole resurrected, chosen one thing. I get why facing Lilith won't be easy. I was 15 when I found out my mother was capital E evil. Your mother could not be worse than mine. Not saying it's a competition. Both our moms try to kill us, right? Ugh, messes with your head. Look, I'm glad my mother's gone, but yeah, at times I just want to hear her voice again. Some days I'd give anything to make that happen. Makes me hate her even more. I did not realize you carried such pain. I just learned to bury it. You think I can afford a therapist on a superhero salary? I'm kidding. We don't get paid for this. Enough about our crappy parents. You missed out on decades of good movies. It's my solemn duty to fill this knowledge gap with the best examples I can provide. So, the first thing you need to know, the glowing briefcase is a metaphor. I won't forget it. ได้ชุดแลสวิมสูทวันพีซจากการนั่งดูหนังกับนิโค What did you think of the movie? I understood more than I should. How? You've been dead for 3 centuries. I'm not so sure I was dead. Not exactly. I recall a deep slumber, not the void. I dreamt. ตอนที่นอนอยู่ในโรงศพฝันด้วยนะ Of everything. Much of this world is familiar to me. I know it from my dreams. ถึงแม้จะหายไป300 ปีแต่ว่าระหว่างที่นอนในโรงคือแบบฝันเห็นโลกข้างนอกนะก็เลยไม่ได้ตกข่าวขนาดนั้น I think of it like this. I know what a car is, but I have no idea how to drive. You're up to date, but not omniscient. Then I'm guessing you don't know much about me. Just what you shared earlier. You're always free to ask, like, what's the staff of one, or who were the runaways? I had some questions about your old team. The runaways? มันไม่ได้ตายจริงมันบอกก่อนหน้านี้แล้วว่านิโคมันชุบชีวิตคนตายไม่ได้นะครับแปลว่าฮันเตอร์ต้องไม่ได้ตายสนิทมันถึงได้ช่วยขึ้นมาได้ Who was on the team? At first, Chase. ไม่ต่างโลกขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เราก็อยู่มิติระหว่างโลกนะนับไหม Carolina, the solar-powered sweetheart. Gert had a telepathic link to Old Lace, a genetically engineered Deinonychus from the 87th century. I handled the blood magic, though I didn't understand it much. And Alex, well, we don't talk about Alex. I had some questions about your staff. Sure. But first, the basics. The staff of one interprets words or phrases as spells, but it can only cast a spell once. No repeats. เป็นคาถาที่สามารถไล่เวทได้แต่ว่าไม่สามารถไล่ซ้ำนะต้องเปลี่ยนเวทไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ If each magical effect is unique, do you worry you will run out of words? Not really. I only use the staff's power when I truly need it. The rest of the time, I rely on more conventional means. Like, you know, magic. ก็ซิทคอมไม่ได้เล่นครับเพราะว่าผมสรุปกับซิทคอมแต่ก่อนมันจะเอามารีเมค
ก็เอามาก็ไม่ได้ทำคลิปเพิ่ม I should get going. Good timing. Looks like caretaker wants to speak with you, and wow, I should get to bed. Time flies when you're hanging out. I'm glad to see you're using your free time productively. It's a shame that Faustus got away, but I doubt he'll leave the city until his objectives are complete. There's still time for us to have a word with him. Looks like you're finding your way around, maybe making some new friends. I was planning on getting some rest, but บ่นเรื่องเดิมอยู่คือว่าจะจบงานแล้วมานอนก็ไม่ได้นอน Landing a jet on the roof with Mr. Stark this afternoon. Not quite like it was in the good old days. the world is still full of monsters and villains, my mother being the worst of them all. You forgot heroes. The world is still full of heroes, though sadly, we're missing one of our best. Agatha? Where is Agatha? ตามหาอาคาธาอยู่ I am sorry. I should have had this talk with you much sooner. But you should know, Agatha, she's no longer with us. What? That is impossible. She was so... fierce, indomitable, or maybe just kind to a fault. Agatha's power. How could she be gone? มีแต่แบทแมนแหละที่ไม่นอนได้ฮะ Trust in the wrong person. Agatha died in an accident caused by her protege, Wanda Maximoff, the Scarlet Witch. The Midnight Sun's latest recruit, a powerful spellcaster in her own right. Perhaps the most powerful Agatha and I had ever seen. Wanda's abilities were growing. Too quickly for my liking. Agatha was determined to help her control them. I tried to caution her, but she would not listen. อาคาธาตายนะครับเพราะว่าพยายามช่วยวันด้าควบคุมพลังแต่สุดท้ายก็เกิดผิดพลาดแล้วก็นั่นแหละ Agatha was killed. Yes. แล้วหลังจากนั้นหมอแปลกก็น่าจะรับ Not even วัน Ash ด้า to มาอยู่ remember ด้วย her นะ by. The others were heartbroken, as was I. But I also saw the danger, the threat, if Wanda's powers were left unchecked. So I did what needed to be done. I sent Wanda away to the Sanctum Sanctorum to study under Doctor Strange. I know the others still harbor a great deal of resentment towards me for it. เริ่มมีเรื่องของเลือกสายนะครับสายขาวสายดำแต่ถ้าหากว่าเลือกไปด้านสว่างเนี่ยก็เป็นฮีโร่แหละแต่ถ้าเลือกเป็นสีดำเนี่ยมันจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นตัวร้ายนะแต่ว่าจะเป็นแอนตี้ฮีโร่ก็เลือกตามที่ชอบแต่จริงๆสองคำนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันดีหรือเลวต่างกันนะ Was Wanda so different from me as a child? Was it that easy to send her away? I didn't have a choice. Wanda's powers were beyond even her own control, and this time I had no Agatha to help me, as I had with you. I thought she would be safe with Strange. On that part, at least, I was clearly mistaken. Ah, Wanda, Agatha. It seems we've lost them both now. I conjured a small shrine to Agatha's memory on the grounds, hoping to find some solace, a way to move forward. You should pay your respects. วันด้าก็มีช่วงที่เป็นตัวฝ่ายดีเยอะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่มีปัญหาเยอะแหละบาลานซ์นะครับด้านสว่างด้านมืดไปหาชาลีโอเคให้ชาลีเดินนำไปนะเป็นไม่รู้จะเรียกเป็นสุสานได้ไหมเป็นแท่นบูชาของอาคาธานะอาคาธามีแมวแหละ
ผมไม่เคยรู้จักตัวละครนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งวันด้าวิชั่นนะก็เลยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะเฮ้ยผีหลอกคนตายไม่ตายจริง Agatha? You always did have the most remarkable eyes, Hunter. Just like your mother's. Maybe that's why you're the first. The first? To commune with the spirits, of course. เห็นในตัวอย่างเข้าใจว่าเป็นโฮโลแกรม No, it's no trick, dear. You're just the first to see me. By now you've heard I had a bit of trouble with my corporeal body. I actually find it quite liberating. You are dead. Always straight to the heart of things. That's my Hunter. You seem strangely at ease about this whole thing. After 1,000 years of living, you learn to take things in stride, even death. And what have you been doing all this time? Meet me by the cave just over there. You know the one. The Blood Gate? Caretaker always told me to stay away from that place. I think we can safely lift the veil on a few more of our secrets. What's the worst that can happen? เป็นผีแล้วไม่ต้องเดินเนาะ This ominous-looking portal is known as a Blood Gate, and you're the only one among us who can pass through it. Blood Gate? Caretaker's handiwork? Yes, Sarah got a little overprotective after the accident with Wanda. It's become something of a habit for her. I have noticed that. What lies beyond is meant for you as much as it ever was for her. Assuming you're up to the challenge, that is. You know I am. I do. But it's always polite to ask. Whoa. มันเป็น challenge mission น่ะไม่รู้ว่าเล่นแล้วได้อะไรนะครับลองดูตอนนานโหลดแล้วก็ค้างรู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าคนไม่สนใจเกมนี้หรือว่ามันดึกแล้วนะครับรู้สึกว่าคนดูน้อยแต่ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์มั้งประมาณตี 4 ตี 5ครับมันจะมีกิจกรรมจบ chapter ของ Fortnite นะครับก็น่าจะมาไลฟ์เหมือนกันตอนนั้นน่าจะคนน้อยกว่านี้ยิ่งเป็น Fortnite ด้วยนะแล้วใหญ่เลยแต่ว่าไม่เล่นไม่ได้นะครับมั่นใจว่าของดี There was a time when the blood stood within these celestial halls to prove เล่น their ฮันเตอร์ worth. คนเดียวว่ะ This particular arena อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้จ belongs to ริง a ๆว่า goddess ฮัน who เตอร์เขาได้ often คนเดียว favored นะ Sarah, Ashtor. Sarah? Caretaker was here? Nothing ever comes easy, dear.
The elder gods felt their descendants needed to earn their blessings, which is why they created these trials to begin with. Trials? I should have known. This entire realm exists for that purpose. Trial by combat, with no chance of outside interference. Yes, but I may have found a loophole they never considered. Why don't you try summoning your four-legged friend? ออกมากับชาลีได้ น้องงงเลยอยู่ว่าโผล่นี่ Charlie? The old gods are responsible for a great many creations, including your faithful companion. I think even they tend to forget that. Good luck, dear. ชาลีเป็นสิ่งสร้างขององค์ก็อดนะฟังดูเท่ขึ้นมาเฉยเลย As the goddess of balance and order, Ashtor was sometimes called the giver of justice. You can expect a fair fight, or at least her. You were too weak for this fight. ถ้ากัดแล้ว KO ได้จั่วการ์ดว่ะ Now that was something. They cannot possibly match โอ้ your strength. ผมไม่ได้ควิกเพิ่มเลย มันแคบจังอะ No mercy. Your mother abandons you.อ๋อคล้ายๆกับคล้ายๆกับควิกนะครับศัตรูที่ติดมาร์กเอาไว้ถ้าหากว่าตายเนี่ยเราจะได้การ์ดเพลย์คืน1 แต้มนะส่วนนี้คือลบดีเฟนส์แหละ Compared to our girl, these hellhounds are nothing but mindless beasts. They certainly won't. Good girl, Charlie. Oh, and you too, Hunter. You finished this trial, but don't worry. The other gods are waiting. ก็ยังคงมีความไม่ชอบหน้าปกนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราได้กรอสนะครับก็เดี๋ยวไปแลกแฟชั่นได้คงได้แค่นั้นแหละของรางวัลที่ได้มันไม่ค่อยดึงดูดนะ
เฮ้ยเปิดทางไปต่อว่ะคิดว่าจะแบบมาตรงนี้แล้วก็เล่นได้แค่นี้ไปเรื่อยๆจะเป็นไลฟ์เซอร์วิสไหมนี้ต้องรอดูไปก่อนครับแต่ว่าไม่รู้ว่ะRight to be wary of this place, but it's your birthright, and I think after everything you've been through, you can handle it now. เป็นพัซเซิลปลดล็อกของไปเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่รู้ว่าปลดล็อกแล้วได้อะไรนะครับยังไม่บอก The blood. Your lineage follows an unbroken line to the old gods themselves, and if you call upon them, you might just find they're actually listening. They won't work miracles for you, but their blessings can be quite useful in the right circumstance. Why don't you ask the goddess Ashtur for her aid in dealing with that barrier over there? Space bar ค้างนะครับ Word of Power Open นะครับโดวาคินมากเลย ไม่มีกุญแจเหมือนว่าในบ้านที่จะมีกล่องคล้ายๆแบบนี้กล่องหนึ่งอาจจะเปิดได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ลอง After all this time, it's still just as beautiful as the first time I laid eyes on it. It's hard to believe Lilith and Caretaker brought this place all the way from Transia. Of course, it was no coincidence that they wound up so close to Salem. This area is particularly attuned to the forces of magic. That's why the Elder God's influence was so prevalent here. And why our sanctuary here has remained all but impregnable over the centuries. And now I'm rambling on like an old sorcerer supreme. Why don't you come see me in the library tomorrow night? Oh, and let's keep this just between the two of us for now. I'm afraid Sarah, Caretaker, isn't ready to see me yet. Good night, Hunter. ในแง่ของตัวเกมอะครับเข้าใจได้นะที่ตัวละครจะใช้ชื่อฮันเตอร์เพราะว่าถ้าตัวละครตั้งชื่อได้ก็จะวุ่นวายใช่ไหมล่ะแต่ในแง่ของเนื้อเรื่องมันก็แปลกที่ทุกคนเรียกตัวละครนี้ด้วยฉายานะเฮ้ยชุดว่ายน้ำนี่ไงวันพีซแลนด์ที่ได้มานะครับ50เพื่ออะไรวะเนี่ยยังไงเมคอัพมาแล้วครับของเริ่มมาเพิ่งจะปลดล็อกแค่นี้นะครับโอ้โหเลือกสีอีกของที่ได้มันหนักคอสเมติกจริงๆมันก็แต่งได้พอสมควรนะทำไมหน้าดำจังปรับแสงได้ไหม
ของเดียวกันแต่ว่าเลือกว่าจะใส่ตอนไหนนะครับเฮ้ยดาบมันแยกว่ะดาบมันแยกกับชุดว่ะโอ้ของพวกนี้ซื้อไม่ได้เป็น Achieve ทั้งนั้นเลยครับอยู่บ้านเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่มีชุดจะใส่นี่แหละเก็บทุกเม็ดจริงๆเสียเงินกับทุกอย่างเสียเงินกับทุกอย่างจริงเดี๋ยวก่อนจนอยู่ไว้กันนะHunter, please come to the forge at your earliest convenience. Again, that's Hunter to the forge. Thank you. Strange out. มันมีระบบความสัมพันธ์แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นจีบกันนะครับมันก็แค่แบบสนิทกันมากขึ้น Weirdness and I were deciding what to do with that nasty little Hydra gift box you found. Ah, yes. The spooky crate. The very one.Though it is far from any mere กลับ container, มาที่ไอ้กล่องที่ไฮด้ามันเอามานะ detecting powerful emanations from inside. If this is a sign of what Hydra is after, I fear we are all in grave danger. My offer still stands. I could fly the thing up and nuke it in orbit. Only way to be sure. เอาไปทิ้งนอกโลกได้เลยนะ Or we could open it, Tony, and perhaps use the mystical energies I sense inside to our advantage.กลับมาที่กาชานะครับของฝั่งดร.สเตน Green goopy gamma serums are one thing. I'm not opening boxes full of mummy curses. You don't have to. Hunter, if you'll allow me. Your second funeral, boss. เดี๋ยวจะตายซ้ำสองเปิดกล่องเล่นกัน If Hydra is now working to acquire mystical antiquities, then our situation is very dire indeed. We need to find a way to gain the upper hand.And you think you can do it with whatever is in the container? Tony has one of the greatest scientific minds that I've ever seen. I, of course, have an unparalleled understanding of the mystic arts. I have no doubt that we can find a way to research whatever we find in there and have it work in our favor. I just wonder what it could be.ทำไมไม่เข้าใจทำไมการที่เราอยากให้ดร.สเตนใช้ไอ้กล่องน่ากลัวนี่สร้างไอเทมให้ถึงเป็นด้านสว่างแล้วการทำลายไอเทมของไฮด้าถึงเป็นด้านมืดวะมันควรจะสลับกันไหมDo you think this will be enough to give us an edge? I hope so.Whatever it is, it's quite powerful. I'm relying on my instincts here, but truly that's all I have to rely on until I can find a way to access the Sanctum's archives again. ค้างใส่ซะเลย That seems a bit risky. Right now, with the Sanctum out of my reach, I'm fighting with one hand tied behind my back. Metaphorically, that is.If I can find items to research, I can give the Midnight Suns every possible advantage over Lilith and her disciples. I look forward to seeing what you come up with. Me too, Hunter. Now, all this talk is going nowhere unless we can get this container open and study what's inside. Approach the anvil, Hunter. We do not have time to spare. Oh, and I'm just about to binge watch my stories.
Glory hosts of Hoggoth. I can hardly believe it. What? Is it worse than you expected? No, it's totally unexpected. It's the Eternity Dagger. This was in a place of honor in my bedchamber in the Sanctum for years. The Sanctum Sanctorum is no common domicile to be burglared. These barbarians have no idea what they possessed. Or perhaps they did. Maybe these artifacts are exactly what Faustus and my mother were after to begin with. A distressing thought. If they had my dagger, then who knows what others of my priceless possessions have passed through their greedy ของ fingers. ที่อยู่ในกล่องมันกลายเป็นสมบัติของดร.สเตย์นะครับที่เคยเก็บเอาไว้ที่อาสมแต่ว่าตอนนี้อาสมมันโดนตีแตกไปแล้ว Your toothbrush? You had a little coffee thing going on this morning with your breath? Oh, Tony. Sorry. Doc's right, Hunter. I drank 3 glasses of holy water just to walk through the Sanctum's front door. Place is like a doomsday vault for all sorts of supernatural nastiness. We need to put a lid on this mess. Pronto. I believe Carol is already working on it. At last. Now that this artifact has been returned to its proper owner, we shall see if we can make use of the mystic forces contained within. These were relatively common at one point in history. $1 วันนี่1 วันจริงหรือ1 วันเกมวะเนี่ยIncreasability Option นะครับอัปเกรดการ์ดดีขึ้น All right, let's get started, Dr. Spooky. โอเครอไป1 วัน So, how's the whole saving the world thing going? Take a look. What do you think? I feel like I could automate this process and take myself การ์ดใหม่2 ใบโจมตีศัตรูหรือบวกเลือดนะครับ32อันนี้เป็นเจาะเกราะนะถ้าหากว่าศัตรูมีบล็อกบวกดาเมจเข้าไปอีก32นะมันท่าไม่ตายว่ะเราธรรมดามากันกลายเป็นพอเล่นแล้วเห็นว่าเราอีกใช้ยากแล้วไม่อยากใช้การ์ดที่เราอีกเลยนี่ไงในเด็กมีอะไรบ้างนะดูออกได้ไหมต้องกด edit นะจะ edit ก็ค้างนี่มันค้างนานด้วยเด็กแต่ดูจากแนวเกมก็น่าจะอัปเดตเรื่อยๆเนาะดูมันน่าจะมีแบบคือมันอาจจะไม่ได้เพิ่มตัวละครน่ะแต่อย่างน้อยก็น่าจะต้องมีการ์ดเพิ่มมาเรื่อยๆป่ะอ๋อ attack ได้แค่4 ใบนะครับก็เลยต้องใส่ฮิลไม่มีอะไรให้เลือกแย่เลยโอ้คัสตอมทั้งชุดธรรมดาและชุดภารกิจนะ
โอเค Hey Hunter, got a sec to spare? You moving into the forge, Hunter? เฮ้ยหน้าคุ้นจังนะเราเป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ You've been here more in the past few days than I have since ever. The forge is pretty badass, but the creature trapped inside. ครับไปเจอกันนะยังอยู่แล้วเนี่ยเวลาเห็นฉันเงียบๆนี่คิดว่าแบบหลับคาเครื่องหมดแล้วนะ There's something you should know about me. You are bonded with the spirit of vengeance? Damn, you're good. How could you tell? You are not the first spirit of vengeance to join the Midnight Suns. I fought beside another just a few days 3 centuries ago. มันรู้สึกเหมือนหลับมานะเหมือนแป๊บเดียว Sometimes when I have crap to work through, I like to get my blood pumping. Why don't we hit the yard for a sparring session? I know Sparky's excited to meet you. Sparky? That's what I call my spirit of vengeance. His real name is something you'd see written on a symbol, but with like 12 apostrophes. Also, he's not allowed inside after the incident with caretaker Sumerian sofa. อ๋อโอเคไว้เจอกันครับไว้เจอกัน I am the scourge of the Lilin. My name is whispered in fear across the 7 hells. When I fight, I make war, ขิงจัง not วะ make believe, Robbie. Be sure your Sparky is ready to do the same. Damn, Hunter. You talk the same kind of smack that he does. Okay, let's do this. I'll get Blake to set things up. ไอ้เส้นด้านมืดนี่ก็ I will head ไม่ to the yard. ไม่ได้เลวอย่างที่คิดไว้นะคือแค่วิธีพูดมัน When you and Sparky trade places, จะบอกว่าต่างก็ไม่ได้ต่างมากจริงแล้วอะ He's the guy with the flaming metal skull and hellfire chains. Kinda hard to miss. โอเคได้ Ghost Rider มาเล่นได้นะเนี่ยใช่ปะอ๋อใช้กุญแจเหมือนกัน Hunter, ready to get your burn on? I'm talking training with Ghost Rider. Spirits of vengeance train the hardest. Caretaker could have at least left me a chair. มาต่อยกันเองในแต่ละวันเนี่ยฮันเตอร์จะสามารถเลือกผู้ซ้อมใหม่ได้นะครับก็จะเพิ่มค่าเฟรนชิพนะครับแล้วก็ให้รางวัลพิเศษด้วย Maybe you should be the spirit of vengeance. ไม่ต้องเล่นเองแค่นี้ Hunter, report to the war room. We've got a mission. What's shaking? เสียดายมากจริงๆมันควรจะต้องมีมินิเกมนะแบบจังหวะเมื่อกี้คือแบบน่าใส่มินิเกมมากนะครับ You called for me, Captain? Keep telling ya, Carol works too, but yeah, I did. Now that Tony's finally starting to get a handle on his gremlin problem, I've been able to put Central to good use. Got a lead on some particularly gnarly Hydra operations happening in the city, but we need to move fast if we want to intercept them in time. Then let us get going. My thoughts exactly. There's just one problem though. We seem to have lost our gatekeeper, Magic. Magic หาย Lost? Well, I updated her on the mission. She said something I can only assume to be a prolific swear word in Russian and disappeared. Literally. And with no magic... There is no passage to New York. Or anywhere, for that matter. ไม่มีคนเปิดประตูให้นะ problem. Do not worry, Captain. I will locate and alert her of the team's needs. There's that can-do, get-it-done, old-timey prophesied savior of humanity attitude I was hoping to see today. Still, you better hurry. Not sure how long Hydra will remain in their current position. Then I shall make haste.
Yes, you hasten as much as you can, Hunter. ไปตามหาเมจิกกลับมายังไงทีนี้ Hunter, putting me through my paces. Robbie, have you seen magic? ต้องเดินถามเอาเหรอวะ No, but there were some pretty crazy energy flashes coming from the dorms a few minutes ago. It usually means she wants to be left alone. Trust me on that. Thanks, Robbie. โอเคปัญหาอยู่แถวนี้แหละไม่ได้หายซะหน่อยเขาก็อยู่ห้องไง This room belonged to the Scarlet Witch. ห้องวันด้านะครับ Did it not? Wanda. It belongs to Wanda. Let me guess. You are to ask me to do the one thing the others value me for, opening their precious portal. Well, I am in the middle of something. Come back later. It is never easy to lose a comrade. I know this too well. We did not lose Wanda. We let her go. Before any of this started. Wanda's first grimoire. Agatha gave it to her when she was teaching her witchcraft, the dark arts. She was trying to help Wanda control her powers. She would never let me read it. So now I read it. That is no child's book. Lose focus for 1 second and be lost completely within its pages. Let me guide you through it. You do not own the darkness, มัน Hunter. กอดอกสูงมากเลย I was Hunter also raised within it. So much so I barely remember a time without it. And now Wanda has this in common with us too. I know what she's going through. To come face to face with true evil itself. To be dragged to some hell dimension so hot that your soul is scorched black. Your heart so filled with soot that it chokes out all the bright parts of you. Until you are just a dark thing of smoke and ash. I เป็นผู้ชาย cannot ได้ let ครับ such a fate happen to her. We will find her. I can feel it. And just who will find her? Caretaker? The Avengers? Do not try to fool me with your false empathy, Hunter. I know Caretaker will never waste the resources looking for her. Ileana, just open the portal. You are like an Avenger. All you do is take, take, take. You expect too much. Okay, I will open your damn portal. It is times such as this that I wish someone else here could drill holes through space and time. Perhaps Doctor Strange should spend less time tinkering with Tony Stark in the Forge and focus more on his magic. No matter. I will be there when you are ready, Hunter. Goodbye. คุยกันเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จบที่ฮันเตอร์บังคับให้เมจิกไปเปิดประตูอยู่ดี I take it you found our gatekeeper. Then let me explain what's going on. When Hydra isn't preoccupied with world-ending scenarios, they spend a lot of their free time terrorizing the citizens of New York through various low-level operations. It's fairly routine stuff for heroes these days, and worst case, we'll still get some fresh intel in the process. Why don't you check the mirror table and see what we've got on our plate? ยังไม่มีให้เลือกเลยมิชชั่นเดียวตลอดเลยไป2 คนนะครับอุตส่าห์ปลดล็อกตัวละครเพิ่มแต่ว่าตามในเรื่องให้เล่นแค่นี้อ๋อนี่ไงมาเพิ่มในนี้นะครับคอมแบทโบนัสนะครับเพราะว่าเราซ้อมด้วยกันวันนี้นะครับถ้
ถ้าหากเอา Ghost Rider มาเล่นด้วยเนี่ยทีมจะได้ Powerful Boost แต่ว่าไม่บอกว่าเพิ่มอะไรนะอุตส่าห์ได้ Magic มาก็ต้องเอา Ghost Rider มาเล่นอยู่ดีอยากเปลี่ยนสกินแล้วว่ายังไม่มีชุดเลยอยากฟาร์มแล้วเนี่ยจะได้หาแต้มมาซื้อชุด So what is stopping you? The shockwave would shatter most of the glass in my approach path. Ah, that is. Yeah, I try to be considerate. Yes. 3 ตัวก็พอแล้วครับ1เทอมมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคือเขาบังคับให้นั่นแหละเฮ้ยหันกล้องดีๆเขาบังคับให้มีการเปลี่ยนเทิร์นนะถ้าหากว่าฝั่งเรามีตัวละครเยอะไปเนี่ยเราก็จะแบบใช้การ์ดควิกไปเรื่อยๆจนจบเกมนะเราก็ได้ตีอยู่ฝ่ายเดียวถ้าตัวละครน้อยหน่อยก็จะมีแบบผัดกันตีผัดกันโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ3ตัวก็ได้ผมว่า4น่าจะกำลังสนุกรู้สึกว่าทีม3คนก็น้อยไปหน่อยตอนนี้คือต้องหวังลุ้นนี่อย่างเดียวเลยหวังลุ้นอัปเกรดการ์ดนะให้การ์ดดีกว่านี้แต่ก็ไม่ง่ายนะพอมันใส่ระบบกาชาเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าการอัปเกรดยากกว่าที่ควรจะเป็นมันไม่ใช่การไปฟาร์มเพื่อหาแต้มกลับมาแล้วก็แบบอัปเกรดเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำภารกิจหากล่องกาชามาแล้วเปิดกาชาให้ได้การ์ดซ้ำกันแล้วก็อัปเกรดออกมาส่วนจะได้ความสามารถอะไรอันนี้ไม่มั่นใจว่ามันล็อกไหมนะไปพูดพร่ำทำเพลงมาถึงปุ๊บเข้ามิชชั่นเลยนะ Disable Hydra Helicopter นะครับก่อนที่มันจะออกไปโอเคทำดาเมจแหละCaptain Marvel was right on the heroes. A single world. อ๋อถ้าฆ่าได้จะได้บัฟไม่รู้วันนี้คือที่ได้จาก Ghost Rider หรือเปล่าเนี่ย Forcing our hand yet again. Oh, that's just lovely. Faustus has a radio. I'm assuming whatever Hydra is attempting to flee with on that chopper is our target. I suggest we stop it and see for ourselves. อย่างน้อยได้ควิกนะ
some for the rest of us. เป็นแท้งนะครับต้องล้ำหน้าเยอะหน่อยเขาปูน็อกแบ็กอินเดียนี่เดเรคชั่นนะครับทำไม Ghost Rider ถึงได้มีท่านี้ที่ไม่ใช่ท่าไม้ตายแต่ว่ามันดีพอๆกับท่าไม้ตาย Hunter ที่จ่าย1วะ Accept your fate. So that's how that works. น่าจะเปรี้ยงซ้ำอีกทีโอ้ไม่ถึง It was your time. Shoot up here! I am impressed. ไอ้การ์ดบัฟที่ได้มามันใช้การ์ดเพลย์ด้วย As ordered. โอ้ยกัปตัน Regret that. They must know my reputation. Reinforcements inbound. โอ้เทียบ You don't even know what it is you're pursuing. The Gamma Disruptor you so narrowly escaped with in our last encounter was only the beginning. Show yourself to me, Faustus, and I will open more. Such ferocious spirit. You truly are your mother's child, Hunter. Here we go. I need a medic here. I suppose it's something. จะน็อกแบ็กก็ไม่คุ้มนะ Not a problem. ครับได้เจอกัน I saw a move like that once, centuries ago. เมนนารี่เขียนไปใช้เทิร์นหน้าดีกว่าไหมนะ We will never forsake her. และทีมตัวแทงที่ดีนะครับ รับทุกดอกเข้าเนื้อแล้วเนี่ย Don't try that again. They're almost here. Hold position. You should have. The last thing we need is for that pompous buffoon to win today. Stop that chopper. เครื่องจะขึ้นแล้ว With เหลือ pleasure. 2 เทิร์นไม่ทันแน่เลยไม่ค่อยได้ตีเครื่องเลย โอ้แล้วฮันเตอร์มันยืนตรงนี้พอดีผมไม่น่าเลยว่ะ Tracking movement. โอเคไม่โดนเพื่อนนะครับ
ค้างไปเด็กเจอแสงสีไม่ได้เลยนานอีกแล้วไอการที่มันค้างนานกว่าจะเรียกว่ากระตุกได้นี่ก็บ่อยไปหน่อยนะบ่อยไปเยอะเลยนะเมื่อ Ghost Rider ทำ KO ได้นะครับจะเก็บมาเป็นโซลเอาให้ชนะก่อนกลัวพลาดThat should keep them grounded. Now let's get everything back to the Abbey for analysis. Such arrogance. Our brave soldiers will never allow you. Oh, shut up already. Take them down. It is all coming back to me. คอปเตอร์คอปเตอร์นี่นับเป็นนี่ด้วยเหรอโอ้เป็นนี้ใช้ไม่คุ้มFor the servants of Lilith. Weak, even for Hydra. จั่วขึ้นมาเต็มไปด้วยคำว่าใช้ไม่ได้นะครับ Royal soldiers aren't the simple punching bags you've come to expect, are they? Somehow these humans, these mere mortals, dare to stand against ye fearsome gods. All is possible with Mother! Now that was something. Well done. Seems like that's the last of them. Last? There are more heads to the Hydra than you will ever comprehend, heroes. This is a minor setback at most. Well, at least we don't have to listen to you any longer today. I consider that alone a victory. Well done. If Hydra wasn't paying attention before, they are now. Stay sharp. เฮ้ยเซเบอร์ทูธเห็นแผงคอก็รู้เซเบอร์ทูธแน่ๆออกมากลายเป็นเดดพูลใส่เสื้อคลุมเนื้อเรื่องมันเดินช้ามากเลยครับนี่ผมน่าจะเล่นมาประมาณเท่าไหร่ละ2-3 ชั่วโมงเนื้อเรื่องแทบยังไม่มาเลยนะมันมีการปูพื้นหลังบ้างแต่ว่าช้ามากนะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นตามความชอบผมอ่ะเนื้อเรื่องช่วงแรกควรจะต้องเร็วแล้วพอมากลางเกมอ่ะถึงไม่ใช่กลางเกมเนี่ยพ้นช่วงแรกมาได้ครับแล้วแบบจะมีให้แบบเดินชิลได้อะไรได้บ้างอันนี้คือมันดูกึ่งแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องก็ไม่ได้แน่นมากในช่วงต้นแต่ก็จะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังไม่ได้นะช่วงแรกดูจะเวิร์กไปหน่อย
ผมว่าผมจะง่วงก็ตอนหน้าโหลดนี่แหละนานเหลือเกินโอเคเราสามารถเลือกความยากที่มากกว่าได้แล้วนะครับเพื่อจะได้ฟาร์มงั้นน่าจะถึงตอนที่เราจะได้ปิดไลฟ์ไปแล้วเพราะว่าผมตั้งใจว่าพอมันฟาร์มได้เมื่อไหร่มันจะปิดไลฟ์ไปนั่งฟาร์มคนเดียวนะแล้วเดี๋ยวพอจะเล่นเนื้อเรื่องเดี๋ยวมาเล่นให้ดูต่อแฮงเอาท์อีกแล้ว Feeling a chill, Magic? You could say that. I've been staring at the night sky trying to figure it out. Figure what out? You tell me. You are trying to figure out how to bring Wanda back. Close, Hunter, but no. Something much more sinister has grabbed my attention. Sinister? When I was holding the trans-dimensional door for you back there, I sensed something was at the docks with you. Something dark and familiar. What did you see, Ileana? I did not see, I said. I sensed something there. But that's not the only thing I sensed today. Oh? Something has shifted in Limbo, but I cannot quite put my finger on it. All I know is that whatever is happening is also strangely familiar to me. And when all you knew was darkness and despair growing up, that warm, fuzzy feeling of familiarity is not just a warning sign, but an alarm bell. We should inform the others of any potential danger. Warn them of what? One of Magic's airy-fairy gut feelings? ถึงแม้เราจะเลือกตอบในทางที่ดีก็ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์ของตัวละครจะดีขึ้นนะ I do not need to add to that. Best not say anything until I am better able to articulate it. I'd like to be left to my thoughts now, Hunter. I still have a lot of thinking to do, while I try to make sense of what I felt at the docks and the energetic shifts that ripple through Limbo. I will let you know if I do. โอเคมันเปิดฟรีมากขึ้นแล้วนะครับสามารถเลือกแฮงเอาท์ได้เองนะแล้วก็ดูว่าอยากจะสนิทกับใครนะครับ Hunter. Yo, I'm just glad we didn't get pulled over. The hell ride isn't exactly street legal. How goes it, Hunter? Or is it the Hunter? An ominous presence dares enter these halls? Oh, sorry, it's you. คราวนี้พอเข้ามาแล้วเขาไม่อยู่จริงๆว่ะ Good girl, Charlie. เฮ้ยชาลีเป็นตัวเมีย Interesting. What is this? มีให้ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยเลยนะเราได้ Arcane Knowledge ไม่รู้ไปทำอะไรนะ
I see. เดอะสตาร์เป็นโนวานะครับยังเลือกภารกิจเองไม่ได้นะยังฟาร์มไม่ได้ครับ Good day, Hunter. โอ้นี่ก็ได้ไหม Hello. เอาไปทำอะไรนะครับเล่นเกมไหม Deep Conversation น่าจะดี How's your spark treating you? Any feedback? Acceptable answers are genius design, work of a genius, really anything involving the word genius. I'm glad you asked. There's so much room for improvement. That's not what I... Take Superlink. Why restrict us to such a limited number of heroes if its purpose is to link all heroes? There are issues of secret identity we're still trying to... Or the outer shell. Yes, I barely notice it is there in a fight, but one good hit could crack it in half. Oh, the case is in alpha, and we're... Do not get me started on the volume control. The comms are so loud, you may as well broadcast them directly to Hydra. I'll tell you what, send all of your feedback to @happy-go-lucky. Who is that? The guy who rolled out my design without enough product testing. Will he address my issues? Only between the hours of midnight and 5 a.m. There has to be a next time. Let's do it soon, boss. เวลาปลดล็อกมันก็ปลดล็อกแต่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ให้การ์ดเราอะมันไม่ให้นั่นแหละพวก ability card นะ Hi, kiddo. I'm ใช่ glad นัด to ไว้ see ลื you're มแล้วเนี่ย getting comfortable with the words of power, Hunter. If you're going to continue our little investigation of the Abbey, they'll be vital to your success. Investigation? A side project, but a potentially transformative one. With my blessing, Wanda was working to uncover what may be the most powerful. Just what in the hell do you think you're doing in here? Standing in the library? I've given you free rein so you could get back on your feet, but I never thought you'd pull something like this. What is it you think I am doing exactly? Don't be coy. It does not suit you. น่ารู้เหรอวะ I told you how hard it's been since we lost Agatha. Instead of letting it rest, you decide to reopen the wound? Oh, Sarah. I never thought of this place like that. Of course you didn't. And now it's done. Why should I ever stand in your way? That anger wasn't meant for you, dear. You know that, right? Don't hold it against Sarah. She may try to mask her feelings, but you know she is struggling with what happened. Why are you hiding from her? For most people, the captivating relationships of their lives are formed over a matter of days and years. Sarah and I spent centuries together exploring this world, fighting the darkness, watching cities and even nations form and then crumble. And yet we persevered together. You still have not answered my question. It may be difficult to understand, but she needs this time. Sending Wanda away, sealing the library, that elaborate memorial she conjured up, she didn't waste any time trying to bury what happened.
You are right. I do not understand. It isn't up to me to reveal myself. It's up to her to accept what happened and allow herself to grieve. When that happens, we'll see each other again, but not before. I trust you will do what is right for Sarah. So, what is it you are looking at here? Yes, we should get back to the real reason I asked you to meet me here. Wanda's journal. The Abbey grounds have a great deal of history. Many of its secrets remain hidden, even after all this time. Even to you? Even to me. Wanda had taken to exploring the grounds in search of a strange energy we both sensed. Knowing that Sarah had no intention of waking you to investigate, Wanda felt it was up to her to take your place. Of course, being the clever girl that she is, her notes are written in an ancient, transient cipher that I've only just begun to understand. Have a look at the first entry. มันออกนอกเรื่องเยอะ เรื่องหลักยังไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับมีเสริมนู่นเสริมนี่ตลอด I'm sure it still seems a bit cryptic, but Wanda was definitely onto something. If you remember my altar, that's where she was conducting her experiments. An investigation that involves experiments? Why do I feel like you are going to get me into trouble? Since when has that ever stopped you? Let's meet out at the altar. I'll try to do a better job of explaining from there. Charlie will show you the way if you've forgotten. เหมือนจะไปตามหาพลังงานอะไรบางอย่างที่วันด้าเคยคิดว่าจะหานะครับแล้วก็ตอนนี้วันด้าก็ไปหาไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนสรุปว่าวันด้าตายนะ Blessings of the goddess. Like most things on the grounds here, there's more to this place than meets the eye. Do you remember the words I taught you as a child? Are you going to make me say it? Humor an old, dead woman. Hocus pocus. เฮ้ยคำที่สองว่ะ You haven't lost your touch, dear. The words may be simple, but these plinths won't appear for just anyone. Each represents one of the basic elements, their power activated only by the elemental rods they would normally be holding. And where are the elemental rods now? Scattered to the wind, unfortunately. A side effect of Wanda's experiments here. Let me guess. That's right. I want you to ต้อง find ไป the ตามหา missing คา rods ถา and ธาตุ return กลับ them มา here. นะครับ4 อันป่ะเมื่อกี้4 กล่อง Hopefully, as I decipher Wanda's journal, her notes will aid in the search. But you have not actually told me what the greater purpose is here. What are we doing this for? All in good time, dear. After what happened with Wanda, I'd rather you take things slowly. In fact, I don't want you overthinking this little project. There's no rush and you don't have to help if you don't feel like it. But there is one more thing before I head back to the library. กุญแจ An arcane key. Just a เพิ่ม little การ something. ตัวเว A นเปิด token กล่อง for ได้ your เนี่ย efforts so far. The key can be used to open that chest nearby. Like so many other oddities around here, those chests tend to appear before those who deserve them most. Make yourself that person.
That seems intentionally vague. It's more fun that way, isn't it? I'll be in the library working on the translations if you need me, dear. Good luck. มันเตรียมให้เราออกโลกกว้างแล้วล่ะมีการแบบต้องไปตามหาไอเทมชิ้นนู้นชิ้นนี้นะสิ่งที่ได้ก็คือแฟชั่นอีกแล้วเฮ้ยเก็บพวกวัตถุดิบได้ด้วยเพื่ออะไรอ่ะโอเคมันมีการแบ่งช่วงเวลานะครับคือตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถวิ่งสำรวจทำอะไรเรื่อยเปื่อยของเราได้แต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าพอแล้วนะสำหรับวันนี้ก็เข้านอนนะครับแล้วเนื้อเรื่องก็จะเดินต่อเหมือนว่ากันนะNeed something, dear? Until we speak again. นะผมว่าเราเบรกไว้ประมาณนี้ดีกว่าผมอาจจะไปแอบเล่นต่อนิดหน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเดินช้าต่อให้ผมไปแอบเล่นมาแล้วก็ต้องมาเล่าให้ฟังแบบรีแคปก็น่าจะกินเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่น่าจะขยับจากเดิมเท่าไหร่เบรกดีกว่าทุกคนตีสองกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตีสามผมก็เข้านิเกะอีกแล้วนะครับนี่ผมเล่นเป็นนานเท่าไหร่ไปเนี่ยอย่างน้อยก็4 ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าเมมเบอร์ก็4 ชั่วโมงแล้วนะครับนานแล้วแหละสมควรจะต้องเบรกนะเพราะละเกมค่อนข้างหนืดนะต้นเกมแต่ถามว่าสนุกไหมตอนสู้ก็สนุกดีแต่ต้องเป็นคนชอบอ่านเนื้อเรื่องมากๆเลยคำศัพท์ที่ใช้ไม่ยากนะครับแต่ว่าเยอะเน้นเยอะเข้าว่าเนาะก็ลองเช็คตัวเองดูว่าจะชอบเกมนี้แค่ไหนนะครับหมอจะซื้อหรือเปล่านั่นแหละต้องเช็คตัวเองจริงๆมันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับเอาละขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ